Nous marchons tous à ta suite, marchons à ta suite, nous marchons tous à ta suite. Christ notre roi, Christ notre roi. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ṣṣbeḥ-agi a Sidi Ṛebbi, nediklari ad k-netbeɛ alamma d taggara a Sidi Ṛebbi ɛzizen. S tidet a Sidi Ṛebbi, akken tella leḥmadi-agi a Sidi Ṛebbi, ad neddu yid-k alamma d taggara, ad k-netbeɛ di teswiɛt a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ulac d acu ara ɣ-d-yerren ar deffir, ulac d acu ara nagad, yal taswiɛt a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč i tt-iɛemmden a Sidi Ṛebbi. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi ɣef warraw-ik, ṣaḥit ɣef yessi-k a Sidi Ṛebbi i k-iḥemden ṣṣbeḥ-agi, ṣaḥit daɣen imi ɣ-tessemlaleḍ, ṣaḥit imi nedder a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ṣaḥit imi tḥurbeḍ fell-aɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ṣaḥit ass-agi nebder-d isem-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tettubarkeḍ ṣṣbeḥ-agi a Yasuɛ, tettubarkeḍ gar-aneɣ. A Sidi Ṛebbi, kulci ad iṣubb, isem-ik ad yali, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tuc ulawen-nneɣ, tuc tirwiḥin-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad k-ɛebden. A Sidi Ṛebbi, efk-aɣ fad-inek, efk-aɣ laẓ-inek, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sseɛyu-yaɣ deg iberdan-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, i yellan d iberdan n ṭṭlam, i yellan d iberdan, a Sidi Ṛebbi, ur neqɛid ara, a Yasuɛ. A Sidi Ṛebbi, ččar-aɣ d kečč weḥd-k, a Yasuɛ. Weḥd-k kan, a Sidi Ṛebbi, i yuklalen. Kečč kan ara neɛbed, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč kan, a Yasuɛ. Alléluia, alléluia, tettubarkeḍ, a Yasuɛ. Oh, alléluia. Ḥkem, a Yasuɛ. Ḥkem yal taswiɛt, a Sidi Ṛebbi. Ḥkem ulawen-nneɣ ṣṣbeḥ-agi, a Sidi Ṛebbi. Ḍelq-d ṛṛuḥ-ik s ṭṭaqa, ad aɣ-yeččar, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, sɛuẓẓeg-aɣ akk ɣef wayen ur nelli ara d lecɣal-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nebɣa ad k-nissin kter, a Yasuɛ. Nebɣa ad tiliḍ yid-neɣ di yal taswiɛt, a Yasuɛ. Nebɣa ad nmass ṣṣbeḥ-agi ajlal-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ar ɣur-k i yella ḥellu, ar ɣur-k i tella lehna, ar ɣur-k i tella tifrat, a Yasuɛ, anda nniḍen d ṭṭlam, anda nniḍen iberdan akk ur ssufuɣen ara. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen, imi d-nɛerḍ abrid-ik yessufuɣ, a Yasuɛ. Ur teskiddib ara, d imekdi i telliḍ, a Bab n ṛṛeḥma. Alléluia, ṣaḥit a Yasuɛ. Alléluia, ṣaḥit a Sidi Ṛebbi. Fkiɣ-ak ul-iw kečč zedɣ-it. Siwa keččini ara neɛbed. Alléluia. Ara neqqim ama nebded. Siwa keččini ara neɛbed. Ama neqqim ama nebded. S yisem n Mmi-k i k-neɛbed a Ṛebbi. S yisem n Mmi-k i k-neɛbed a Ṛebbi. Fkiɣ-ak ul-iw kečč zedɣ-it. Fkiɣ-ak imi-w hḍeṛ lebɣi. Fkiɣ-ak imi-w kečč zedɣ-it. Fkiɣ-ak imi-w hḍeṛ lebɣi. Fkiɣ-ak imi-w i tmuɣli-k a Baba Ṛebbi. Fkiɣ-ak imi-w i tmuɣli-k a Baba Ṛebbi. Siwa keččini ara neɛbed. Ama neqqim ama nebded. Siwa keččini ara neɛbed. Ama nehlek ama neǧhed. S yisem Yasuɛ ad k-neɛbed. Ṛebbi. S yisem n Yasuɛ ad k-neɛbed a Ṛebbi. Kulci, il est à toi. Kulci, il est à toi, Jésus. Oh Jésus, yid-k ulac la défaite. Yid-k a Yasuɛ ulac le désespoir. Yid-k a Yasuɛ, c'est merveilleux. Yid-k a Sidi Ṛebbi tudert d tamernawt. Yid-k a Sidi Ṛebbi akken yebɣu yili wugur, a Sidi Ṛebbi ad t-nɛeddi. Yid-k a Sidi Ṛebbi akken yebɣu yili udrar, tettarra-t d lluḍa. Ce matin, a Sidi Ṛebbi, je déclare lluḍa. Je déclare a Sidi Ṛebbi tout obstacle ad tɛeddi. Ur d-qqareɣ ara ad tekkseḍ uguren, les tempêtes. Ma k-d-iniɣ telliḍ a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ. Toute ombre, yal tili n lmut, qu'il soit anéanti, a Sidi Ṛebbi. Que la grâce-inek ad tili, a Sidi Ṛebbi. Ṛṛeḥma-k ad tili, a Sidi Ṛebbi. Tifrat-inek ad tili, a Sidi Ṛebbi. Laman-inek akken yebɣu yili ṣṣeḥra, le désert. Mais laman-inek tella, a Sidi Ṛebbi. La nourriture-inek tella, a Sidi Ṛebbi. La présence-inek tella, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ce matin, a Sidi Ṛebbi. Leɛnaya-k fell-aneɣ, a Sidi Ṛebbi. Ṛṛeḥma-k fell-aneɣ, a Sidi Ṛebbi. Nefka-yak ulawen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, tu règnes, tesselṭneḍ, a Sidi Ṛebbi. Lebɣi-k ad isselṭen, a Yasuɛ. Ḥellu-inek ad isselṭen, a Yasuɛ. Asteɛfu-inek ad isselṭen, a Yasuɛ Lmasiḥ. La liberté-inek ad tesselṭen, a Yasuɛ Lmasiḥ. Deg yisem n Lmasiḥ. Nendeh s tmest-inek, a Sidi Ṛebbi, qui va embraser nos vies, a Yasuɛ. Ad iceɛlen times deg-neɣ, a Sidi Ṛebbi. Ad tečč akk ayen yerɣan, ayen yeqquren, a Sidi Ṛebbi. Merci, a Yasuɛ. Merci i ṛṛeḥma-k, a Sidi Ṛebbi ɛlay. Merci i tafat-ik, a Sidi Ṛebbi ɛlay. Ttubarkeḍ, a Sidi Ṛebbi, ce matin. Ttubarkeḍ, a Yasuɛ. Merci, Jésus. Ttubarkeḍ, a Yasuɛ. Alléluia. Merci, merci. Sidi Ṛebbi, nebɣa ad k-issinen yemdanen. Sérieusement, a Sidi Ṛebbi. Nebɣa ad k-nissin kter. Nebɣa, a Sidi Ṛebbi, ad nẓer anwa isem-agi. Nebɣa ad nẓer avec qui, anwa wagi. A Sidi Ṛebbi, ma ad tbeddel, a Sidi Ṛebbi. Mi ara d-yas umdan s axxam-nneɣ, mi ara ɣ-d-yini anwa-t, ça change, a Sidi Ṛebbi. Mi ara ɣ-d-yini anwa-t, ça change, a Sidi Ṛebbi. Nettbeddil amek ad t-id-nestaqbel. A Sidi Ṛebbi, c'est vrai, neqqar-d Ṛebbi, neqqar-d baba-tneɣ. Laisse-nous voir anwa keččini. Laisse-nous ad nẓer belli tu as toutes les clés, tesɛiḍ akk tisura gar ifassen-ik. D aṛḥim, d Ṛebbi, d win i ixelqen igenni d lqaɛa. D ababat aṛḥim, imi teldi la grâce, imi teldi tiwwura n tmeɣra fell-aneɣ. Teldi tiwwura du festin n uxxam-ik. Ur nuɣal ara d iberraniyen, a Sidi Ṛebbi. Nella nḍaɛ ar Yasuɛ Lmasiḥ. Nella nḍaɛ. Terrid-aɣ-d ṛṛeḥma-k. Terrid-aɣ-d ar ɣur-k. Ce matin, a Sidi Ṛebbi, jmeɛ-d arraw-ik. Jmeɛ-d, a Sidi Ṛebbi, kra n wigad i iḍaɛen. Jmeɛ-aɣ-d deg ixemmimen-nneɣ i iḍaɛen, a Yasuɛ. Eǧǧ-aɣ, a Sidi Ṛebbi, ad neǧǧ les voies-nneɣ. Ad nuɣal ɣer les voies-inek, a Yasuɛ. Les voies-inek i yennekmalen, a Sidi Ṛebbi ɛlayen. Ttubarkeḍ, a Sidi Ṛebbi. Nal yal ul, a Sidi Ṛebbi, ce matin. Oui, a Sidi Ṛebbi, la grâce-inek. La grâce-inek. Ur ttaǧǧaḍ ula d yiwen, a Yasuɛ. Ur ttaǧǧaḍ ula d yiwen, a Yasuɛ Lmasiḥ. Neẓra, a Sidi Ṛebbi, ur tettaǧǧaḍ ula d yiwen, a Yasuɛ Lmasiḥ. Merci, a ṛṛeḥma-k. Alléluia. Ttubarkeḍ, a Sidi Ṛebbi. Yiwen wass yid-m, axir n wayeḍ, anida nniḍen. Yiwen wass yid-m, axir n wayeḍ, anida nniḍen. Ddaw tili-inek ithenna wul-iw ɣer tama-inek, teḥla terwiḥt-iw. Ddaw tili-inek ithenna wul-iw ɣer tama-inek, teḥla terwiḥt-iw. Yiwen wass yid-m, axir n wayeḍ, anida nniḍen. Yiwen wass yid-m, axir n wayeḍ, anida nniḍen. Ddaw tili-inek ithenna wul-iw ɣer tama-inek, teḥla terwiḥt-iw. Ddaw tili-inek ithenna wul-iw. Alléluia. Ɣer tama-inek, teḥla terwiḥt-iw. Teḥla terwiḥt-iw. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, s tidet, a Sidi Ṛebbi, ad ncehhed zdat-k. Ḥaca, a Sidi Ṛebbi, di tmezgida kan i nesteɛfa. Ḥaca, a Sidi Ṛebbi, di liman-ik kan i nethenna, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ḥaca kan ddaw tili-ik, a Sidi Ṛebbi, kan i nufa iman-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ṣaḥḥit, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, surtout tura ddunit akk tenhewwal, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ḥaca deg-k, a Yasuɛ, i nufa leḥmala. Ḥaca deg-k i nufa tagmat. Ḥaca deg-k, a Sidi Ṛebbi, tqebleḍ-aɣ akken nella. A Sidi Ṛebbi, ddunit, a Sidi Ṛebbi, tettak-d ccuruṭ, keččini ɣas akka d umsixen, ɣas akka d imcumen, kečč tqebleḍ-aɣ akken nella. Tenniḍ-d, aset-d kan, iyyaw ay arraw-iw, ḥemmleɣ-ken. Iyyaw, iyyaw ar ɣur-i ad ken-ssirdeɣ, iyyaw ar ɣur-i ad ken-beddleɣ, iyyaw ar ɣur-i ad ken-ḥemmleɣ. Ṣaḥḥit, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ṣaḥḥit, a Sidi Ṛebbi, ar ɣur-k kan i nufa lemzeyya. Ar ɣur-k kan i nufa imawlan, ar ɣur-k kan, a Sidi Ṛebbi, tḥeffaḍ-aɣ-d, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ay akken i k-nexdem drus, ay akken i k-neɛbed drus, a Sidi Ṛebbi. Tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccekran, tuklaleḍ ad k-nefk ulawen-nneɣ, tuklaleḍ ad k-nefk ixxamen-nneɣ, tuklaleḍ, a Sidi Ṛebbi, ad k-neqdec, a Sidi Ṛebbi, ass Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ṣaḥḥit a Yasuɛ. Ulac wi yuklalen zdat-k a Yasuɛ. Kulci ad yefnu a Sidi Ṛebbi, ḥaca kečč ara d-yeqqimen a Sidi Ṛebbi. Oh, alléluia, ṣaḥḥit a Yasuɛ. Ṣaḥḥit a Yasuɛ, ay akken i k-nḥemmel. Oui, Jésus, c'est vrai, c'est vrai. Sidi Ṛebbi, on t'adore. Sidi Ṛebbi, iswi-nneɣ, c'est de t'adorer. Iswi-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad k-neɛbed. Ce n'est plus de la machine, a Sidi Ṛebbi, tenniḍ-d deg wawal-ik, di Philippiens, considérez l'intérêt des autres. Considérez lhid d wiyaḍ. C'est vrai, a Sidi Ṛebbi, c'est ça. Ad neffeɣ si zzux-nneɣ, ad neffeɣ si ddnub-nneɣ, ad neffeɣ si tmuqqilt n yiman-nneɣ. C'est de considérer, c'est de t'adorer. C'est vraiment ad nelḥu, ad neddu. Keččini tlehhiḍ-d yid-neɣ. Llan watmaten qui ont raconté des témoignages. Uqbel ad d-asen ɣer Lmasiḥ, neɣ uqbel ad d-uɣalen ɣer Lmasiḥ. Ur frint ara, a Sidi Ṛebbi. Mi lhan-d yid-k, lhan-d yid-k, ɛebden-k, lhan-d ttbecciren, lhan-d ttseḍsayen wiyaḍ, xedmen le bien i wiyaḍ, et Dieu s'en occupe de leur vie. Et Dieu yelha-d d lecɣal-nsen, d twaculin-nsen. A Sidi Ṛebbi, oui, a Sidi Ṛebbi. Ur smuquleɣ ara ɣer yiman-iw, ad muqleɣ ɣer ɣur-k. Ad lḥuɣ, a Sidi. Ce matin, Sidi Ṛebbi, ad d-tas, ad ldint wallen-nneɣ. La liberté. Je refuse le mensonge. A Sidi Ṛebbi, je chasse le mensonge, a Sidi Ṛebbi. Alléluia. Alléluia, a Sidi Ṛebbi. Ṛṛeḥma-k, ṛṛeḥma-k, a Sidi Ṛebbi, ce matin. Deg isem n Lmasiḥ, a Sidi Ṛebbi. Oui, Jésus. Je crois, a Sidi Ṛebbi. Je crois, a Sidi Ṛebbi, i l'impossible. Ulac, a Sidi Ṛebbi, d acu, tesɛiḍ lḥaǧa anda i d-teqqareḍ impossible. Belli ur tesɛiḍ ara l'impossible. Alléluia. Belli tzemreḍ i kulci. Belli tu es là, a Sidi Ṛebbi, de bénir. Bénis, a Sidi Ṛebbi. Deg isem n Lmasiḥ. Amen. Alléluia. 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 Shuria karabashida. Alléluia. Nous voulons te bénir, nous voulons te louer, nous voulons te remercier, mon Père, pour tes nombreux bienfaits. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat i s-yefkan kulci. A tarwiḥt-iw, ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat i s-yefkan kulci. Ḥmed ternu, ḥmed kulci, ḥmed fell-as cnu, ḥmed ternu, ḥmed win i tḥemmleḍ, fell-as cnu, a tarwiḥt-iw, ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat i s-yefkan kulci. A tarwiḥt-iw, ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat i s-yefkan kulci. Ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat i s-yefkan kulci. A tarwiḥt-iw, ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat i s-yefkan kulci. Ur ttɣimi, ur ttagad ussan, fell-as nadi, ḥmed-it di kul lawan. Ur ttɣimi, ur ttagad ussan, fell-as nadi, ḥmed-it di kul lawan. A tarwiḥt-iw, ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat i s-yefkan kulci. A tarwiḥt-iw, ḥmed, ḥmed Sidi Ṛebbi, ur tettu lxirat i s-yefkan kulci. La vie éternelle, la vie éternelle à côté de toi, Seigneur. Ulac lṭaw, ulac leḥzen, ulac aqraḥ, ulac lehlak, ulac azɣar, ulac asemmiḍ. Tanemmirt a Sidi. Nous voulons te remercier, t'adorer. C'est vrai que notre bouche ne peut pas contenir toute la louange que tu es, parce que tu es l'objet de toute louange. Amen. Amen. Près de moi. leḥmadi-agi, nefṛeḥ imi k-nesɛa a Yasuɛ. Nefṛeḥ imi telliḍ deg wulawen-nneɣ. Nefṛeḥ imi tzedɣeḍ tudert-nneɣ a Yasuɛ. Nefṛeḥ imi d-nennejmaɛ ɣef yisem-ik. Ɣef wayagi i nefṛeḥ imi d-nemlal akken ɛedda Yasuɛ. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i k-nessutur ṣṣbeḥ-agi ad tbarkeḍ tamurt-nneɣ. A Sidi Ṛebbi, barek tamurt-nneɣ di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, s yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, ad tḥebseḍ akk rekku a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad tḥebseḍ akk lexsara a Sidi Ṛebbi yellan di tmurt n Lezzayer. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, rriɣ-ak-d azekka le premier gar ifassen-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen. D kečč ara iḥarben ɣef tmurt n Lezzayer azekka a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Neḥbes a Sidi Ṛebbi akk lecɣal n uɛdaw ara d-iḍrun azekka a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Neḥbes imenɣi, neḥbes idammen, neḥbes imenɣi gar warraw n Lezzayer a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nugi i cciṭan azekka ad ixdem lebɣi-s. Ncudd-it s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A cciṭan, ur tezmireḍ ad txedmeḍ acemma deg warraw n tmurt-nneɣ, axaṭer llan warraw-ik dagi di lqaɛa ara ttḥaraben ɣef tmurt n Lezzayer. A Sidi Ṛebbi, ḍelq-d di ṛṛuḥ-ik, ḍelq-d di tmest-nneɣ ṛṛuḥ-ik, ad teččeḍ a Sidi Ṛebbi ayen lecɣal n uɛdaw di tmurt n Lezzayer a Sidi Ṛebbi. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi, ṣaḥḥit a Yasuɛ, ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi, ṣaḥḥit tirwiḥin a Sidi Ṛebbi. Ad refden Sidna Yasuɛ yella yid-i, ayen n diri yesbeɛɛed-it fell-i. Sidna Yasuɛ yella yid-i, ad refdeɣ allen-iw s idurar. Ansi i d-tekka tawaṣra? Tawaṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ur yettaǧǧa ad yecceḍ uḍar-iw, ayen yid-i iga lala. Ur yettaǧǧa ad yecceḍ uḍar-iw, ayen yid-i iga lala. Ad refdeɣ allen-iw s idurar, ansi i d-tekka tawaṣra? Tawaṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. A Sidi Ṛebbi, tu nous couvres s waṣra-inek. Neẓra, a Sidi Ṛebbi, nesɛa tawaṣra. Numen, a Sidi Ṛebbi, ur d-iḍerru wacemma ala ayen tɛemmdeḍ. Icreq-d yiṭij-ik, tecreq-d ṛṛeḥma-k, tecreq-d ḥellu-inek. Yeɣli-d ujellab n tezdeg-inek. Ɣlin-d idammen-ik ɣef tmurt-nneɣ, ɣef twaculin-nneɣ. Uzzel ṛṛeḥma-k. Idammen-ik heddren. Ur ruḥen ara baha, ruḥen ara kan akka. Merci i leslak-ik. Merci i ḥellu-k. Merci i usteɛfu. Merci allen-nneɣ ldint. Ad walint d acu i ilaqen. Ad walint ayen ifazen. Ad walint asirem. Ad walint lesrar-ik. Ad walint la sainteté-inek. Ad walint la victoire-inek. Tamernawt-inek i yellan d ayla-nneɣ. Nekkni xaṭer nous sommes en toi. Nous sommes en Christ. Serrid-aɣ di Lmasiḥ. Merci Jésus. Barek yal gma. Barek yal weltma. Barek a Sidi Ṛebbi kra n wigad d-isellen. U kra n wigad ur k-nettnadi ara k-nnadin a Yasuɛ. U ad d-teɣli a Sidi Ṛebbi la soif. La soif a Sidi Ṛebbi ɣef temdinin-nneɣ. Ad d-yeɣli fad a Sidi Ṛebbi. Fad ad nnerni di tmusni. Fad a Sidi Ṛebbi. La haine continuelle du mal. Lkerh n dayem ɣef wayen n diri. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Merci. Ad tettubarkeḍ, tettubarkeḍ a Yasuɛ. Tettubarkeḍ a Yasuɛ. Bénissez le Seigneur, vous tous serviteurs du Seigneur, qui vous tenez dans la maison de Dieu, pour les œuvres de la cour. Bénissez le Seigneur, vous tous serviteurs du Seigneur, qui vous tenez dans la maison de Dieu, pour les œuvres de la cour. Levez vos mains vers lui et bénissez votre Dieu. Que le Seigneur soit béni, éternel Seigneur. Levez vos mains vers lui et bénissez votre Dieu. Que le Seigneur soit béni, éternel Seigneur. Bénissez le Seigneur, tous serviteurs du Seigneur. Bénissez le Seigneur, tous serviteurs du Seigneur. Levez vos mains vers lui et bénissez votre Dieu. Que le Seigneur soit béni, Levez vos mains vers lui, bénissez votre Dieu. Que le Seigneur soit béni. Bɣiɣ kan, avec un autre esprit, bɣiɣ ad s-d-nɛawed i la louange-agi, mais avec l'esprit-agi ad wen-d-iniɣ. D wagi i d-yuɣalen, Nila n Si Ḥmed. Walaɣ akka am akken d tameɣra, i twalam di tmeɣra, tikwal urar ur iḥemma ara. Mi anwi d-iseḥmawen urar? D wigad qui s'intéressent beaucoup. D bab n tmeɣra. Leɛmumtin neɣ d at wexxam ara ixedmen leḥrara. Ad s-iniɣ xerṣum d nekkni, s nnif, voilà. Xerṣum d nekkni, ḥbes, mbeɛd ad d-ddun wiyaḍ. Mbeɛd ad d-rnun wiyaḍ i d-yusan ttwaɛerḍen-d. Voilà, j'ai imaginé comme ça. On va adorer la louange-agi, la louange-agi, taɣect-agi, dans ce sens. Nekkni i d at wexxam. La maison d nnif a ɣ-yawi. On va chanter s nnif, c'est cet esprit-là qui va impacter wiyaḍ, ara yennalen wiyaḍ. C'est spirituel. C'est spirituel, ay atmaten. Nniɣ-d iḍelli deg yiwen umḍiq, nniɣ-d llan yemdanen ttẓallan ɣef tmura, ɣef temdinin, ttẓallan i wakken le réveil ad yili, ad ceɛlen, ad tecɛel Micli, ad tecɛel Lezzayer, ad tecɛel Fransa, nettẓalla. Yeshel ad nettẓalla, ad tecɛel l'église di Lezzayer, ad ttẓalla nekkini, ad tecɛel l'église. Iruḥ-d yiwwas yiwen uqeddac n Rebbi ɣer Fransa, yenna-as: "Ass-agi ad wen-d-mleɣ anwa ara iceɛlen. Mačči d Fransa ara iceɛlen, d kunwi ara iceɛlen. Keččini ara iceɛlen. Ẓẓal ara ɣef wiyaḍ ad ceɛlen. Ẓẓal ɣef yiman-ik ad tceɛleḍ, ɣef yiman-ik. Le zèle-nni, la chaleur-nni, leḥrara-nni, surtout axxam-nni, tameɣra-nni n uxxam yettwaḥqer. Ad d-kkrent teɛmumtin-ines, ad d-kkren yesma-s deg sliɣ, ad d-qqen. Ayaw, ayaw seḥmum tura, ayaw seḥmum tura. Ayaw ad nesseḥmu tura i Rebbi-nneɣ. Ayaw ad nesseḥmu i Rebbi-nneɣ. Ayen i yexdem mačči drus. Voilà, c'est la louange-agi, on va adorer Dieu. La maison de l'Éternel. Xerṣum la maison de l'Éternel. Je ne parle pas ɣef les maisons nniḍen. Je ne parle pas ɣef wigad d-yettwaɛerḍen. La maison de l'Éternel, ad s-nerr la louange. La maison de l'Éternel, ad s-nerr la louange. Amen. Ruḥ a gma-tneɣ Abzid, ruḥ. Gloire à Dieu. Adorez-le, adorez-le. C'est le Seigneur. Adorez-le. Nniɣ-awen, adorez-le, adorez-le. C'est le Seigneur. Mmektiɣ-d une parole, mmektiɣ-d une parole, Samson. Mmektiɣ-d une parole, sliɣ-as ssmana, u mmektiɣ-tt-id tura. Samson, même i yella di le péché, même i yella yettwakellex, même i yella iɛemmed i Dalila, même i yella yedderɣel, même i yella xlaṣ ruḥent-as akk les forces, même i yella yexdeɛ Rebbi, yemla sser dans la bassesse. À un moment donné, tuli-t-id la rage. Tuli-t-id la rage, yenna-as a Rebbi, err-iyi-d la puissance-inu. Err-iyi-d la puissance-inu, ad waliɣ les Philistins. Ad waliɣ les Philistins mi ara ɣlin. Ad waliɣ le péché mi ara yeɣli. Ad waliɣ les ténèbres mi ara ɣlin. Ad waliɣ s la mort-inu, di la bassesse-inu, ad d-kkreɣ i wakken les ténèbres ad ɣlin. Rebbi, il a vu ça, il a vu un cœur pareil. Iwala-d ul am wagi, yerra-yas-d la puissance, yerra-yas-d tazmert, yefka-yas-d, imir-nni yexdem s tezmert-nni, ɣlin, teɣli la reine-nni, ɣlin les tribunes-nni, ɣlin les Philistins, mmuten le roi, mmuten les soldats-nni. Rebbi-nneɣ d Rebbi n lbaraka, d Rebbi i yettnadi le cœur-nneɣ, yettnadi la chaleur-nneɣ, yettnadi nnif-nneɣ, yettnadi leḥrara-nneɣ. Même di la bassesse-nneɣ, même ara nili KO, Dieu ad d-iruḥ, il va te rendre fort. Dieu ad d-yas, il va te rendre fort. C'est le cri de la rage. Le cri de la rage contre les ténèbres, contre ṭṭlam, contre la maladie, contre ddnub, contre la bassesse, contre akken i d-walin yemdanen di lqaɛa. C'est la rage ara d-ilalen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Et ça, tḥulfam-as neɣ ur tettḥulfam ara? On l'a reçu, nesɛa-t, yefka-t-id i yal yiwen. Ne sommes pas d imdanen i yettidiren s la sensation. Ur nettidir ara parce que nḥulfa, nettidir parce que on croit, parce que numen s wayen nsell. Soit numen, soit ur numin ara s wayen nsell. Pas plus. Voilà. Donc, nusa-d ad namen. Nusa-d ad namen. Nusa-d ad nesɛu la rage contre le diable. Akk les œuvres du diable. Akk akken tebɣu tili l'œuvre du diable. Yiwwas yiwen yeɣli ɣer lqaɛa, yenna-yas: "A tadam, bɣiɣ ad k-wteɣ." Aql-ik di lqaɛa. Yenna-yas: "Yaxi ad nekkreɣ." La d-ihedder, yaxi ad d-yekker. Yaxi aql-iyi ad nekkreɣ. C'est comme ça, nekkni. Nous sommes d'une race, yaxi ad nekkreɣ. D'abord, uqbel ad nekker, ur neɣli ara bac ad nini ad nekker. Ur neɣli ara bac ad nini ad nekker. Nekkni nebded s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. I lebda. Voilà, deg yisem n Lmasiḥ. Ma akken i k-ineɛlen Lmasiḥ, kečč d mmi-s n Rebbi? C'est une honte pour Lmasiḥ. C'est une honte. C'est une faiblesse. Ma k-is-qqaren, ma d mmi-s n Rebbi, ṣubb-d. Imir-nni d mmi-s n Rebbi. Imir-nni, c'est une force ad tili deg umḍiq-nni. D tazmert, amek ur tezmireḍ ad tili da? Voilà, yeɛfes lmut. Iṣubb-d. Ihi, ad ṣubbeɣ, ad ṣubbeɣ ɣer ǧahennama. Ur ttṣubbuɣ ara ɣer dinna. Ad ṣubbeɣ encore ɣer ǧahennama. D'écraser les ténèbres. Ad kkseɣ tasarut i le diable. Ad kkseɣ la puissance de mépris, de diable, i s i yekkat l'humanité. Iṣubb yewwi-yaɣ-d la victoire, yewwi-yaɣ-d tisura. Ils sont à nous. Ne regardez pas les situations. Regardez d acu i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ. D acu i ɣ-d-yewwi Yasuɛ Lmasiḥ. Voilà, les clés, ils sont à nous. Bɣiɣ ara d-ḥkuɣ kra n témoignage quand même, yiwwas. Voilà. Jamais ad neɣli nekni, parce que d arraw n Sidi Ṛebbi. Ibarek Sidi Ṛebbi. Merci. Tus-d ɣur-k a Yasuɛ ad k-neɛbed. Tuklaleḍ ayagi. Tus-d ɣur-k a Yasuɛ ad k-neɛbed. Tuklaleḍ ay ameqqran. Tilelli n ccnawi, lehdur ẓidan ad k-nessali. Tilelli n ccnawi, lehdur ẓidan ad k-nessali. Tus-d ɣur-k a Yasuɛ ad k-neɛbed. Tuklaleḍ ay agellid. Tus-d ɣur-k a Yasuɛ ad k-neɛbed. Alléluia. Tuklaleḍ ay ameqqran. Yuklal umeqqran. Nous t'adorons, nous te louons. Tuklaleḍ ay agellid. Ɛebdet, alléluia, yuklal. Salut. Amen. Amen. Isem-is Ivan. Ivan, Ṛebbi gar-aneɣ, atan yella. Ṣaḥḥit i Lmasiḥ i ɣ-d-issemlil, ɛeslama watmaten n Buzgan, Nzeggen, At Yanni, At Wasif, tout le monde yella dagi, nḥemd Ṛebbi, ncekkeṛ. Ccan d lɛaḍima i Yasuɛ Lmasiḥ. At zik, igad akk yellan dagi, ad ten-ibarek Ṛebbi. Ṣaḥḥit i watmaten n Bwira i ɣer nruḥ iḍelli, nruḥ iḍelli ɣer wilayat n Bwira. Ṣaḥḥit i Sidi Ṛebbi ad d-ilin tawwurt ar dinna. Ama ṣṣḥab n Mayu, Ccerṭa, Iwaqquren, lǧiha-inu, Ṛebbi ad ten-ibarek. Llan imasiḥiyen, ad s-nini imasiḥiyen dinna iqeddcen. Ilaq ad d-kkren ad d-ssersen ugaden imsakit yugaden. Llan aṭas imasiḥiyen dinna ugaden akka, yal yiwen amek ɣellin, wa yeɛya, wa yeɣli, wa s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Legliz n Micli, ad sen-tini d ttawil unerfud, aql-aɣ yid-wen. Ccan d lɛaḍima ad yuɣal i Yasuɛ Lmasiḥ, toujours. Ṣaḥḥit i Lmasiḥ ɣef wayen yexdem akk di la semaine-agi yis-neɣ. Ṣaḥḥit i les frères et sœurs akk yerzan ɣef lmut n yemma-s n gma-tneɣ Zahir. Ṣaḥḥit llan à côté-ines, ṣaḥḥit. Ibarek Ṛebbi. Akka i d-ḥkuɣ ciṭuḥ n cchadat ɣef wayen yettabaɛen Legliz n Micli. Tella yiwet cchada ɣef tma Nna Jeǧǧiga yellan di Tizi Wezzu, amek tehlek umayna, 46. Tella tehlek, teṭṭef lmut, 70 sna, tehlek grave, tessawel-aɣ. Mi ɣ-d-tessawel akken i nruḥ, bessif i ɣ-d-telli tawwurt. Axaṭer ula d cchadat, daɣen, neḥku-d kan cchadat n wayen yeɛnan, ula d cchadat tura, ad tqehher les fois, kra tin ak-qqaren ur tḥekkut ara cchadat. Nekkni ad neḥku kan cchadat n Legliz n Micli. Déjà ma neḥka-d cchadat-nneɣ n wayen ixeddem akk Yasuɛ Lmasiḥ si ṣṣbeḥ ar tameddit, d tin i d cchada. Cchada déjà, isellek-aɣ-d Yasuɛ Lmasiḥ, ikkes-aɣ-d si ṭṭlam, yerra-yaɣ-d ar tafat, ulac cchada akk yecban tagi déjà. Nna Ǧiga-agi déjà turga l'esprit de mort, uqbel ad nruḥ deg yiḍ-nni turga, aql-aɣ nruḥ di tlata, gma Yidir akked gma Ḥamid. Turga l'esprit de mort iruḥ-d deg yiḍ-nni ɣer ɣur-s, iruḥ-d s ṣṣifa n tmeṭṭut d taberkant, yeqqar-as ruḥ-d, d-ɛawdeɣ dagi tkupi la page. Nna Ǧiga-agi tehlek mliḥ, umayna, teẓram akk, tewweḍ i lmut. Après deg yiḍ-nni turga l'esprit de mort iruḥ-d ar ɣur-s, yebda-s-d akka ɛinani, iruḥ-d s ṣṣifa n tmeṭṭut d taberkant, yeqqar-as yya ad tedduḍ, yya ad tedduḍ, nettat teqqar-as xaṭi ur tedduɣ ara, yeqqar-as xaṭi ad tedduḍ yid-i, nettat teqqar-as ala, axaṭer tiẓalliwin akked liman diɣenna lɛebd ittekki. Après nettat tugi, teqqar-as xaṭi ur tteddiɣ. Après bien sûr neẓẓul akk fell-as nruḥ, xaṭer ma tkecmeḍ di l'œuvre de Dieu ad tettuḍ iman-ik, Rebbi ad yelhi yid-k. Nufa-tt bessif i ɣ-d-tgi tawwurt. Neqqim un bon moment bac telḥa-d ɣef laḥya telli tawwurt. Mi nekcem nettẓalla nettlewwi, tettu akk iman-is, tettɛaraḍ ad ɣ-tessirvi, ad ɣ-d-teqdec, ad ɣ-tesseww, tettu akk iman-is armi tekker. Après mi neẓẓul akk fell-as, azekka-nni tekker truḥ tesɛa ccɣel di la poste, tekker, Sidi Rebbi ituc-itt, tekker truḥ ɣer la poste tesɛa ccɣel, presque 40 n medden neɣ 30, ur cfiɣ ara. Yella yiwen yetɛemmeq di ddiyana-agi nniḍen, ur s-d-yerri ara awal, iquder-itt. Tefrici-yas, tefrici-yas, armi tettu akk iman-is tuɣal teḥla. Yuɣ lḥal 6 cchur i txeddem les radios, txeddem les analyses, teffeɣ-d, qqaren-as tesɛa taḥebbet, iban d acu-tt. Mi tesɛedda la radio, ad s-inin flou, mi tekkes idammen, ad s-inin ur d-ffiɣen ara, iban d acu-tt. Mi neẓẓul fell-as akked liman-is, lexmis-nni iɛeddan tessawel-iyi-d, teffeɣ-d, kulci yeffeɣ-d net, acemma ur tesɛi ara. Ccan d lɛaḍima ad yuɣal Nnbi tesɛedda Nna Zahra yellan deg Uqbu, ttibak ɣef tesɛa 84 sna. Twalam di kuruna-nni kra n umɣar iɛeddan 70 sna, 60, 80 yehlek, teẓram yemmut. Wagi, direct teẓram. Tamɣart-agi tettabaɛ-aɣ-d s la page, tettabaɛ-aɣ tura, ttibak Rebbi tella-d akka yid-neɣ. Tehlek daɣen, même nettat, tehlek, teḍra-yas liḥala grave. Après tessawal-aɣ-d nettat meskint, bessif i ɣ-d-tessawal, tessawal-aɣ-d yelli-s, neẓẓul akka fell-as en direct di la cam, neẓẓul, neẓẓul. Même nettat diɣ turga deg yiḍ-nni, mi neẓẓul fell-as turga deg yiḍ-nni, turga iruḥ-d, ileḥḥu-d ɣur-s ukamyun annect-ilat. Ixdem-d la vitesse, ddan-d yergazen i t-id-inehharen d iberkanen. Nettat tmuqel akka s terwel ur tufi ara ad ubrid. Yehjem-d fell-as s la vitesse ad tt-yeɛfes. Armi qrib ad d-yaweḍ ɣer ɣur-s ad tt-yeɛfes, yeddirapi, iruḥ ar ddaw ubrid. Tfeɛfeɛ-d, tefhem belli d Yasuɛ Lmasiḥ, nettat ur tettmettat ara, Yasuɛ Lmasiḥ i yesdirapi l'esprit de mort-nni, iruḥ ar ddaw ubrid. Nettat attan tura tettili yid-neɣ en forme, ccan d lɛaḍima toujours ad yuɣal. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ yiwet, yiwen wawal, yessawel-iyi-d di Fransa. Ẓriɣ ssebt-nni iɛeddan, neẓẓul ɣef twacult-iw. Ḥemdeɣ Rebbi, cekreɣ ayen i ten-Sidi Rebbi subḥanu s ṛṛeḥma-s, s tezmert-is, Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-yi-d a yemma, yenna-yi-d urgaɣ setti. Yemma, ṛṛeḥma. Yenna-yi-d ufiɣ-tt deg yiwen umkan, yenna-yi-d rriɣ-tt ur temmut ara. Yenna-yi-d ufiɣ timacinin, yenna-yi-d mačči d akk din ma tessufɣeḍ leḥsab timacinin, teṭṭiras-iyi-d akk di lqaɛa. Yenna-d, tenna-yi-d setti, a mmi d acu i xeddment tmacinin-inna? Yenna-d, nniɣ-as a setti timacinin-inna ttqaɛident iberdan, fettḥent iberdan anda akka gin, akka gin. Yenna-d, nniɣ-as a setti, wi timacinin-inna, yenna-d, nniɣ-as yeɛmer akk ttwaliɣ, yenna-d, nniɣ-as ad fettḥent akk iberdan-agi iɣelqen akka, ur ttqaɛident iberdan-agi ixeṣren. Yenna-d, tenna-yi-d, a ɛemmi, ad ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ. Meqqar-ik akkagi ma mmuteɣ, ccɣel ur tettemderkayem ara yis-i deg ubrid. So, yiwet n lḥaǧa, yiwet n targit yeḥka-tt-id gma Muḥ iḍelli, ɛla wlaya n Bwira. Ilaq ad teslem i targit-agi, tesɛa azal mliḥ, yurga Lmasiḥ. Yurga yeṭṭes, yurga Lmasiḥ, ibedd waqila ɣef uruci uqcic-agi, neɣ ma d-as-mliḥ. Sufella uruci, daxel wasif, yurga Lmasiḥ, yenna-yas, iṣubb-d Lmasiḥ s la gloire-ines, yersa-d lqecc d icebḥanen, yerna-d akka la ceinture-agi taberkant. Après, yenna-yas, awi-d afus-ik, yenna-yas i wigi nniḍen, yenna-yas, aṭas n lɣaci i t-id-itebɛen deffir, yenna-yas kan, awi-d afus-ik, awi-d kan keččini afus-ik. Après, acu i tebɣa ad d-tini targit-agi, nfehhem-itt mi tt-id-iḥekku déjà, nebɣa akk ad d-nru ccɛer-nneɣ akk s ccettu, axaṭer d targit n Ṛebbi. Yasuɛ ata-ya ad d-yas, ad d-iruḥ, la ceinture-nni yersa-tt, tidak mi ttlusun les juges. Les juges. Ataya ad d-yas ad ijuji, ad ijuji lqaɛa, ad ijuji le monde, ad ijuji imasiḥiyen n lekdeb. C'est le moment ad d-nekker akk deg yiḍes-nneɣ, ad neẓẓal ɣef Lezzayer ad tettwasellek, ɣef imawlan-nneɣ, ɣef tuddar-nneɣ. Imasiḥiyen ad ttixren akk i tmucuha, ad d-uɣalen ɣer Rebbi n ṣṣeḥ, ad ttixren akk i ddiyana, ad d-ccren l'évangile n tidet. Rebbi ad ken-ibarek. Amin. Amen. Aql-iken da, toujours da. Voilà. Lbaraka n Lmasiḥ toujours. Ruḥ, ay. Maɛlic, ruḥ. Tma, pour la vision, neẓra akken asmi neḥka belli Yasuɛ Lmasiḥ, d imuḍan. Lwaṛat n lḥala, aqcic-nni i yellan daxel ufurgu, tura taqcict-nni yellan dagi, tura steqsiɣ fell-as, Amen. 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 Ad nsel i la parole de Dieu, nesla i la louange, nesla i les merveilles de Dieu. Ala, aṭas aql-aɣ mazal ur nwala ara, mazal ad nwali. Ala, umneɣ Rebbi meqqer, mazal ad nwali des choses. Et bien sûr, asmi ara t-nwali, nous serons émerveillés. Asmi ara t-nwali netta. Ass-nni xedmeɣ l'accident d aḍar-iw. Ass-nni ḥliɣ aḍar-iw. Amen. Gloire à Dieu. Ibarek Rebbi, voilà. Ça, c'est la grâce de Dieu. Voilà, ɣef wayagi, annect-agi cwiṭ, sɛedda cwiṭ, zdat l'amour de Dieu, zdat le ciel, zdat igenni, zdat igenni. Le plus important, mi ara trekbeḍ di l'avion, mi ara nerkeb di l'avion. Voilà, ad d-yini yiwen l'hôtesse de l'air à l'avion-agi telha, tettak-d lmakla bien, kinin fkan-aɣ-d rriḥa, l'hôtesse de l'air, elle est gentille, et mazgik. Mais le plus important, mi ara taweḍ l'avion, tamurt uɣur ara taweḍ, l'atterrissage. Aql-aɣ dans un avion. Lmalaykat la ɣ-sserviyent deg ubrid-nneɣ, deg igenni-nneɣ, mais asmi ara naweḍ ɣer tmurt-nneɣ, la destination, asmi ara naweḍ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Lmasiḥ d l'avion, neɣ c'est un voyage. Amen. Ok, gma, ruḥ. Azul, ɛeslama. Bon, nekk ad d-fkeɣ tanagit-inu. Au mois d'octobre, 28 octobre passé, l'année dernière, 2019, la twala tkeṛṛust, tɣur tkeṛṛust. Kini ɣur-i un défaut, akken kan ad bduɣ nehhareɣ ad d-yas naddam. Ttnuddumeɣ s aburu. Et puis, chaque fois nehhreɣ, ad ttnuddumeɣ. Plusieurs fois, qrib i d-yecci, qrib d rêve. Yiwwas, j'avais akken iɣeblan. Yuɣal nɛas ad sweɣ cwiṭ n ccrab, ad ṭṭseɣ. Ma yaweḍ ur sen-ttxemmimeɣ ara, ad ṭṭseɣ. Illa des moments i yeqqar-as Rebbi, dayen, nɛas aql-i ssufreɣ, awi-yi. Iɣeblan-agi, dayen, mačči d iɣeblan n medden, d iɣeblan n wul. Yuɣal nɛas ad sweɣ, ad ṭṭseɣ. Smeḥt-iyi, je m'excuse du terme. Uma ur ṭṭseɣ ara, mačči d win itessen, neɣ d win yettkeyyfen, neɣ ur ttkeyyifeɣ. Mais ass-nni nɛas ad sweɣ. Yuɣal swiɣ, swiɣ ɛecrin. Semḥeɣ. Wala ad nehṛeɣ, nniɣ-as ad nehṛeɣ s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Mazal ad d-awḍeɣ 5 dqayeq, ad d-awḍeɣ s axxam. Yeṭṭef-iyi naddam. Wala nniɣ-as naddam-agi, qqimet-iyi-d 5 dqayeq. Nniɣ-as ihi, 12 n yiḍ. Nniɣ-as ihi ad rnuɣ. Ad rnuɣ, yuɣal naddam-nni yerna-yi. Yuɣal grarbeɣ s tkeṛṛust, grarbeɣ. Takeṛṛust-nni tṛifuẓi. Nekkini axbac ur xbiceɣ. Merci. Tagi gar watmaten, iswi mačči, yezmer ad neffeɣ. Mais Rebbi ayen i k-id-yebda deg-i, mazal ur t-yekfi ara, yebɣa ad t-ikemmel. Amen. Bɣiɣ ad d-iniɣ, tura aytmaten, tiseddirit. Mais Sidi Rebbi, ma yella i deg-wen, ad t-ikemmel. Sidi Rebbi, ya Rebbi, tanemmirt-im i d-tessukkseḍ si tuccar n lmut, tuccar n l'accident. Merci. Amen. Je veux encourager l'Église. L'Église, bɣiɣ ad d-iniɣ, ce n'est pas une association. L'Église, mačči n leḥwayeǧ n ddunit. L'Église, c'est un corps vivant. C'est une vie, c'est une famille. L'Église, c'est beaucoup d'églises, des milliers d'églises dans le monde, uɣalen c'est des institutions, myussanen ara yemdanen, ad ruḥen ad slen i la musique, ad awin même les casse-croûte-nsen, ad slen i la, ur myussanen ara, ad ffɣen, ad ruḥen s ixxamen-nsen, labas ɛlihum, d ixeddamen. Non, non, l'Église n Lmasiḥ la mačči d ta. Bɣiɣ ad d-iniɣ, du moins anda i zemreɣ ad becreɣ, anda i zemreɣ ad d-ḥkuɣ, di l'église i lliɣ, ala ad qqareɣ l'église-inu, l'église i lliɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ, mi ara d-asen watmaten, lesqet yid-sen, nniɣ-asen ad wen-fken numéro n tilifun, tmesteqsayet bugar-awen. Atan aql qrib yemmut, ur nessin ara, ur nessawel ara, ur neẓra ara tilifun-ines. Cherchez les uns les autres. Mačči d nekkini, mačči d nekk i d l'église, d kunwi i d l'église. Sɛut tilifun i gma-twen, ini-as efk-iyi tilifun, nadi fell-as, seqsi fell-as. Ala, kunwi fket-aɣ-d i tilifun-nwen bac ad nxedmet yiwen le corps, ad nẓer anda i ddan watmaten, ad nseqsi fell-asen. Tu vois. Donc, ala, ur tkeččem ara kan, voilà, tu es bien kečč. Non, wala d yiwen ur yessin ara, ur yettabaɛ ara, ruḥ ar ɣur-s, mel-as, wala d yiwen ixuṣ, mel-as, aẓ ar ɣur-s. Tu vois, cherchez après la réunion, umbeɛd la réunion, uqbel la réunion, d tagi la communion, qqim kečč d gma-k, ruḥ awi-yas ayen akkenni i tessneḍ, hder yid-s. Amen. Vraiment, akka. Nekkini bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, wigad d-yusan, akka, fket-iyi-d i tilifun-nwen, umbeɛd, wigad i yebɣan ad neqqim en communion, tout ça, bac ad nẓer anda i tcukkem, anda i tellam, ad nẓer fell-awen. Amen. Amen. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Voilà. Hanslet, merci akk i les témoignages-agi. Vraiment, c'est merveilleux. Peut-être, ad s-nini ahaqel, mais Ṛebbi d ameqqran. Voilà. Imi i isellek, imi i yesseḥla, imi i ixeddem. Voilà, imi numen. Voilà. Bɣiɣ ass-agi ad d-ḥkuɣ kra ixemmimen, ad ẓalleɣ iḍelli, tameddit, ad s-qqareɣ d acu. Umbeɛd din din kkreɣ-d, atan d asxerbubec i sxerbuceɣ deg yiḍ ɣef 10 n yiḍ. Usan-iyi-d ixemmimen, aha, kun ad teɣrem, nekkini ur ten-fhimeɣ ara, mais maɛlic. Mais comme deg yiḍ, xaṭer ur walaɣ ara, ana xeddmeɣ kan, bac kan cfuɣ. Usan-iyi-d des pensées ad ten-nexdem. Voilà. Mais bɣiɣ quand même ad yefk Ṛebbi la sagesse, l'intelligence, amek ad nessiweḍ ixemmimen. Mais bɣiɣ ad weṣṣiɣ ar zdat, on n'oblige pas da. Mais ad nweṣṣi tout le temps. Ad weṣṣiɣ. Yelha ad d-tasem s les Bibles-nwen. S les Bibles. Ad d-tasem s les Bibles, ugar i yessnen ad ɣren. Tzemrem ad d-tinim nesɛa les portables, yella deg-s, nekkini ad ken-weṣṣiɣ, d aweṣṣi, pas plus. Aset-d s les Bibles, aset-d s lekwaɣeḍ, aset-d prendre note. Aset-d, xaṭer mi ara teɣreḍ, mačči kif kif mi ara teɣreḍ, ugar i yessnen ad ɣren, bien sûr, ugar ur nessin ara, on est là, voilà. Mi ara teɣreḍ, taseddart-nni ad teqqim ar ɣur-k. Aset-d avec vos Bibles. Tesɛam ara les Bibles ad wen-nezzenz. Amen. Voilà. Ziɣ amek ara d-bduɣ, mais ad d-bduɣ bac ad introduire, akka i ttbeccireɣ, Musa Ala, pour introduire la prédication, c'est important. Amen. Aya, ar umbeɛd. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ, d'abord ad zwireɣ di, waqila di Lévitique 25, waqila. Voilà, Lévitique 25, les portables yelha ma nesnusuy-iten. Voilà, c'est important. Waqila, amen. Mathilde, ad s-nadiɣ Lévitique 25. Akka ara amḍiq-nni. Un problème. Mais maɛlic, tixras. Bref, di Lévitique 25, Lévitique, ṣṣarat lamaẓiɣ, mbeɛd ad sen-d-nini, voilà. Tatniya, voilà, Tatniya. Tatniya, Mutanna. Lawiyin, aya sidi. Voilà. Ad zwireɣ s tseddart-agi ɣef tettu. Tzemrem akk ad teɣrem Tatniya 25 neɣ Lévitique 25, mi bɣiɣ kan ad ɣreɣ 11, umbeɛd ma teɣrem 12, ma tebɣam. Voilà. Yenna-yak, aseggas wis 50, la iḥekku i At Isṛayil, agdud n At Isṛayil, bɣiɣ ad yili d la prédication, mais bɣiɣ ad yili encore d la prophétie, d la proclamation. Tfehmeḍ? L'arbitre, mi ara yessuni taṣeffart, yekfa lmatch. Yekfa lmatch. Tfehmeḍ? La parole de Dieu, mi ara d-tini lḥaǧa, d tinna. Tamurt, muqel kan, llant tmura tura xedment le confinement. Nejmaɛ le président, isuffeɣ-d lqanun, d ayen i yeḍran. D acu i yeḍran? Lorsque Dieu, mi ara d-ihedder Rebbi, d acu i yeḍran? Amek ad d-yeḍru? Yeḍra. Lorsque Dieu parle, d acu i yeḍran? Ad hedreɣ, ad d-sfehmeɣ. Voilà. Ẓriɣ ara bduɣ ur tfehmem ara au début. Nek, aseggas wis 50 ad yili i kunwi, c'est un jubilé. Voilà. C'est-à-dire, di yal 50 iseggasen deg At Isṛayil, voilà, mi ara yilin les esclaves, mi ara yilin les esclaves, yal 50 sna, voilà, mi ara d-yaweḍ aseggas 50, At Isṛayil, akk wigad i yellan d les esclaves, sɛan le droit, sɛan lqanun ad ilin d ilelliyen. Ils seront libérés. Prenez place, là. Kra n win yellan d akli, mi ara d-yaweḍ, kra n win yellan d akli, dderya-inek, dduzan-inek, kul 50 sna, yella lqanun deg At Isṛayil, akli-nni ad yuɣal s axxam-is, wa ad as-d-yuɣal wayla-s, wa as-d-yuɣal akli, wayi umi qqaren le jubilé. Voilà. Akli dderwa-ines, akk ayen d as-iruḥen, ad s-d-uɣal. Voilà. Kulci, il sera restitué. Wagi d lqanun i yellan deg At Isṛayil. Voilà. I lɛahd aqdim, l'image-agi taqdim, tusa-d, c'est une image i lɛahd ajdid. Les choses physiques, leḥwayeǧ physiques i yedder wegdud-agi, lgirat-nni, lɛesker-nni, Musa, akk ayen d-ddren, D acu i yettilin di ṛṛuḥ i nekni yellan d lɛahd ajdid. Ala, mi ara nɣer lɛahd aqdim, d acu i iḍerrun di ṛṛuḥ. Ala. Donc, yal 50 sna, yettili une année de grâce i kra n les esclaves, kra n win d ak-iruḥen, wwin-ak arraw-ik, ddan warraw-ik, tedda tmeṭṭut-ik, cci-inek, tout ça, truḥem d aklan ɣer medden, tu seras libéré. Donc, tesɛiḍ le droit ad k-d-yuɣal kulci. Amen. Bɣiɣ ad bduɣ akka, umbeɛd bɣiɣ ad bduɣ s yiwet n tseddart i yellan di Exode, di Twafɣa, di Lxuruǧ s taɛrabt, ala, wagi d Musa, mi d-yeffeɣ ugdud At Isṛayil, leḥḥun di ṣṣeḥra, ala, agdud Musa ixdem-asen-d, Ṛebbi yefka-d leqwanen, amek ara yili ugdud-agi ɣer zdat. Amek ara yili ugdud-agi, amek ara yidir ɣer zdat. Muqel d acu sen-d-yenna la loi. 21, verset 1, ɣer-t-id alamma d 7. Voilà. Neɣ alamma d 6. Ara d-ɣreɣ. Nek, atan ihi leqwanen ara sen-tefkeḍ i wegdud n At Isṛayil. Ini-as ma yella tuɣeḍ-d un esclave hébreu, xaṭer Iɛebṛaniyen ur ttilin ara d aklan. Ttnuzun-as, mais en cas tuɣeḍ yiwen d aɛebṛani, c'est un esclave. Lqanun, muqel d acu d-yenna. Yenna-yas, il servira 6 années. Ad k-yeqdec 6 iseggasen. Ara yili d axeddam ɣer ɣur-i. Mais la septième année, mais aseggas wis sebɛa, il sortira libre, ad yeffeɣ libre, ur yettxelliṣ acemma. S'il est entré seul, ma yekcem weḥd-s, ma yella weḥd-s i tuɣeḍ, ad yeffeɣ weḥd-s. C'est-à-dire, xaṭer un esclave yezmer ad yezweǧ s amɛellem-ines. Yezmer ad yesɛu dderya. Puisque kecmeɣ weḥd-i, ad ffɣeɣ weḥd-i. Dderya-nni la mčinu. Mais ma la ttwanzeɣ en famille, yedda icinu, aseggas wis sebɛa, ad ffɣeɣ merra. Asefd-nni. Et si son maître i s-d-yefka, yefka-yas-d tameṭṭut, ala, mais s'il entre seul, il sortira seul. Ma yekcem weḥd-s, ad yeffeɣ weḥd-s. Mais ma yesɛa tameṭṭut, ad yeffeɣ s tmeṭṭut-is. Tameṭṭut-is ad teddu yid-s. Mais ma yella d amɛellem-is i s-d-yefkan tameṭṭut, yesɛa dderya dinna, la femme-nni akked dderya-nni ad ilin umɛellem-nni, netta ad yeffeɣ weḥd-s. Si l'esclave dit, ma yella l'esclave yenna-d, ḥemmleɣ amɛellem-iw, ma femme et mes enfants, je ne veux pas sortir libre. Ma yella l'esclave-nni, ad k-yini nekkini ḥemmleɣ amɛellem-iw, donc, ad yeqqim netta d twacult-is ur d-yeffeɣ ara. Ma yella ḥemmleɣ amɛellem-iw. Slet-d mliḥ. Ɣret-d deg uxxam. Ala. Bɣiɣ vraiment ad teɣrem deg uxxam. Bɣiɣ vraiment ssmana-agi ad teɣrem ayagi deg uxxam. Ala, ass nniḍen ad nuɣal ad nxeddem les exercices. Ad tqeṣṣer, mais c'est bien. Si l'esclave, ma yenna-d ḥemmleɣ amɛellem-iw, ma femme et mes enfants, je ne veux pas sortir libre. Alors son maître, donc amɛellem-is, ad t-yawi zdat Ṛebbi, il le fera approcher à la porte, ad t-yawi ɣer tewwurt, zik-nni timdinin sɛant tiwwura, am akka ad tawiḍ ɣer tejmaɛt tura, nekkni Leqbayel ad tawiḍ ɣer tejmaɛt, anda i llan leɛqal, anda i llan akk yimdanen, ad t-yawi à la porte et du poteau, et son maître lui percera de l'oreille avec un poinçon, et l'esclave sera pour toujours à son service. Ma yella winna akken ur teffɣeɣ ara, ḥemmleɣ amɛellem-agi uɣur lliɣ d akli, ala, amɛellem-is ad t-yawi, ad s-d-yexdem tageḍmet, ama winna ad yeqqim d akli i lebda s amɛellem-nni. Voilà, wagi leqwanen di ṛṛuḥ. Dagi aṭas n leḥwayeǧ ara nɣer. I bɣiɣ ma nruḥ-d à l'église, ma nruḥ-d ad nsel, c'est que i wakken ad neṭṭef en considération wayen-nsen, mačči d imeslayen. Mačči d imeslayen. Ɛla xaṭer ttwaliɣ tikwal imasiḥiyen insensés. Insensés. Insensé, c'est que d amehbul. Amehbul ixeddem, iqqar-d ayen d as-yehwan deg ubrid, ixeddem ayen d as-yehwan. Insensé. D awal n Ṛebbi wa d Musa. Kiqa ma yella akli d aɛibrani, aɛibrani d le peuple de Dieu. Imasiḥiyen, c'est le peuple de Dieu. Nek ma yella d akli, ass wis sebɛa, aseggas wis sebɛa ad s-tserrḥeḍ. Mi ma yella iḥemmel agellid-is, ad iruḥ ad d-yini, nekkini ḥemmleɣ agellid-iw, ur k-ǧǧaǧǧaɣ ara. D winna ara t-yawin zdat Ṛebbi ɣer tewwurt, ad s-yexdem tageḍmt-agi, bac akkenni ad d-iban deg umɛellem d akli i lebda. Ma yella yenna-d ḥemmleɣ agellid-iw. Ẓriɣ zik-nni, nniɣ-as awi-yi-d tajewwaq i tmeṭṭut-iw. Mi ara d-diklarin deg At Isṛayil, lemtel d akli nekkini. D aɛibrani d akli ɣer yiwen. Mi ara yili yiwen d akli d axeddam, ticeggeɛ lexlawi. Ça dépend s anda ticeggeɛ, ma yesɛa carrière n weẓru, ticeggeɛ s carrière n weẓru, ḥbek, ḥbek, ḥbek. Mi At Isṛayil merra ẓran, ssnen la loi-a. Ɣas d akli yessen la loi-a. Yettarǧu aseggas wis sebɛa, iga d-yeffeɣ. Yettarǧu aseggas wis sebɛa, iga d-yeffeɣ. Ɣas tettuḍ, c'est pas un problème. Ɣas tettuḍ, ce n'est plus un problème. Acuɣer ɣas tettuḍ, ce n'est pas un problème? Am di taddart lemtel tura, di tuddar-nneɣ tura, même zik, des fois, ad tili d tacemlit. Ɣas tettuḍ, yettili uberraḥ. D aberraḥ ad trebḥem. Dès que imdanen ad slen i l'appel-agi, imdanen akk ils se rassemblent. Ɣas yettu, ɣas d voyageur, iruḥ ad ivoyager, ad d-imekti l'appel-nni, smekti-yas-d. Voilà. Donc, zik-nni, ttilin ismawen-nsen, gma Karim, lbuq. Lbuq deg At Isṛayil, s lbuq i ttsuɣun. Mi ara d-yaweḍ le jubilé, voilà, un exemple, ɣas tettuɣ, aql-i d akli, aql-i d axeddam, ḥbek, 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 ala tidi, wwiɣ tamuẓiṭ-iw, ad ččeɣ, serseɣ-tt dahin akkin, ala, ḥbek, dès que ad isel i lbuq-agi, imdanen ad d-mmektin, les esclaves ad d-mmektin. Hop, l'appel de libération. Din din fehmen, ad sersen lqecc-nsen, ur heddren ara akked umɛellem. Ad d-ffɣen, ad d-ruḥen, ad d-ǧǧen l'esclavage-nni. Un point kan, semḥ-iyi. Semḥ-iyi, parce que le mot-agi akli deg la Bible, yettwali kan akka, l'Ancien Testament, yettwali kan akka d akli. Parce que mbeɛd akken llan steqsayen, acu n d akli, faut kan préciser acu n d akli avant, la date n ixelṣ. Amen. Yelha wayagi d-yenna. C'est-à-dire, parce que di Isṛayil, mi mu yesɛa la date ur tt-ixelleṣ ara, donc ad yuɣal d akli. Lqanun i yellan, tuɣal d axeddam n umdan. C'est pour ça tameṭṭut-nni n Élisée, i yesɛan akridi, usan-d yimdanen, ad awin arraw-is, lqanun i yellan akka. Voilà. Donc, din din ad sersen lqecc-nsen d ilelliyen. Ma yella yiwen iḥemmel amɛellem-is, ad s-yini ur ǧǧaǧǧaɣ ara, ad yili d akli. Amen. Ass-agi anwi d lbuq-nneɣ nekkni? Lbuq-nneɣ, à chaque fois tesliḍ di la parole de Dieu. Lbuq-nneɣ d nekkni. Lbuq-nneɣ, c'est les prédications. Lbuq-nneɣ, à chaque fois, ass-agi, aql-aɣ dans une année de grâce. Dans l'un des prédicateurs, là, la parole de Dieu. Dès que tu entends la parole de Dieu, dès que ad tesleḍ i wawal n Sidi Ṛebbi sur tous les domaines, akk ɣef les domaines, il faut croire la parole de Dieu. Il faut laisser la situation. C'est le pouvoir de laisser la situation. Dès que ad tesleḍ belli tu es pur, d amdan ajdid i telliḍ. Dès que ad tesleḍ i lexbar-agi, nekkni i d lbuq, c'est la parole de Dieu i d lbuq. D Yasuɛ Lmasiḥ mi iruḥ ɣer lǧameɛ iqedsen, yenna-yasen, Ṛṛuḥ n Ṛebbi yers fell-i. Ẓid mi ara theddreḍ weḥd-k. Lmasiḥ yekker yehder i lebḥer. Yekker-d lbuq, tais-toi, yewweḍ-d wagi yessusmen ar lebḥer. Lebḥer yuɣ awal, imir-nni, yes, et la tempête, tais-toi. Susem. Il entend la parole de Dieu, c'est fini. Ẓran la loi. Nis Masiḥ, Ṛṛuḥ n Ṛebbi yers fell-i, iwakken ad fkeɣ aseggas n nneɛma pour libérer les, zun mi ara ihedder, la ihedder i yimdanen, la ihedder i les ténèbres. D netta i d le jubilé. D netta i d le jubilé belli akk aklan nenza, nenza yakk di Adem. Nenza yakk di Adem, nella yakk d aklan, nekni s dderya-nneɣ, nekni s cci-nneɣ. Yusa-d lbuq, yusa-d le jubilé, yusa-d Yasuɛ Lmasiḥ. Dès que l'on entend la voix n Yasuɛ Lmasiḥ, tu es libre. Tu es libre. D ilelli i telliḍ. Teffɣeḍ-d si le péché, teffɣeḍ-d si la maladie, teffɣeḍ-d si la pauvreté, teffɣeḍ-d de toute chose, teffɣeḍ-d si la dépression, teffɣeḍ-d si kulci. Nek lmeɛna, c'est l'esclave dit, j'aime mon maître. Dagi i yella wugur. Llan yemdanen qqaren-ak, amek? Amek nekkini d amerkanti, mi mazal-iyi d ameɣbun? Nek, l'esprit umeɣbun ad k-yawi, d kečč ad d-yeqqaren si j'aime. Keččini qui est en train de proclamer autre chose. D kečč i la d-yeqqaren ɣef liḥala-k autre chose. D kečč ad d-yeqqaren je suis un impur. D kečč ad d-yeqqaren ɣef yiman-ik belli nekkini skiddibeɣ, ur zmireɣ ad ǧǧeɣ lekdeb, ur zmireɣ ad ǧǧeɣ ddnub. Tḥemmleḍ amɛellem-ik. Là, c'est autre chose, c'est notre loi nniḍen ara yili. C'est notre loi nniḍen ara yili. C'est pour ça, ad nwali Lmasiḥ si ṣṣbeḥ. Si ṣṣbeḥ, yenna-yasen i yinelmaden-is, yenna-yasen, yaw ad nzegret à l'autre bord. À l'autre bord. Yaw ad nzegret ɣer lǧiha-yin akkin. S'il vous plaît, wigad ara ikersen iwenyir-nsen ur ttasen ara si. Wallah, c'est sérieux, c'est. Oh, tusam-d ad ɣ-tdécourager. Nusa-d à la réunion, nusa-d ad neɛbed Ṛebbi, nusa-d ad nefṛeḥ, nusa-d ad nebzeg, s'il vous plaît. Amen. Voilà. Ini-asen Lmasiḥ, yaw ad nzegret ɣer l'autre bord. Yaw ad nzegret akkin. Yeṭṭes, yeṭṭes Lmasiḥ. La tempête tesdécourager imdanen. Kkren-d, kkren-d imdanen, waya nenger, waya nenger, waya nenger. Le jubilé, Lmasiḥ yenna-yasen ad nezger ɣer dahin akkin. C'est ça le jubilé. Wagi d lbuq. Ad nezger ɣer dahin akkin. Kkren-d yinelmaden, ad s-qqaren waya nenger. Yekker-d Lmasiḥ, il a annulé, ya baba, il a annulé ad nenger. C'est ta foi. Yekker-d, il est obligé ad yekker Lmasiḥ, sinon c'est une loi, d nitni i yewwin iman-nsen i nnger, ad negren. Nek, si tu dis ḥemmleɣ amɛellem-iw, tḥemmleḍ nnger. Lbuq indeh-d belli ad nruḥ ɣer l'autre bord. Lbuq indeh-d belli nekkni d arraw n Ṛebbi ɛzizen, deg-neɣ i yella lferḥ-iw. Kunwi d arraw ɛzizen, deg-wen i yella lferḥ-iw. Lbuq, la parole de Dieu tenna-d sur toi, wagi i d identité-inek, ttwaxedmeḍ d lferḥ n Sidi Ṛebbi. Keččini la teqqareḍ, waya baba dégoûté, waya baba ɣliɣ, waya baba aql-i mesxeɣ, waya baba, keččini tenṭeqeḍ-d, la tettudduḍ iman. C'est que je prophétise ad truḥeḍ ɣer l'autre bord. Je prophétise ad truḥeḍ ɣer l'autre bord. Autant qu'il yella Lmasiḥ di lflukt-ik, ad truḥeḍ ɣer l'autre bord. Ad truḥeḍ ɣer lǧiha-yin akkin. Lmasiḥ iceggeɛ-d la parole de Dieu. Yewweḍ-it-id lexbar. Maɛlic, ad k-id-yaweḍ lexbar. Lmasiḥ yewweḍ-it-id lexbar. Isem-as Lazar. Aḥbib-ik Lazar i tḥemmleḍ yehlek. Lmasiḥ ur d-yewwiḍ ara mi iceggeɛ la parole. Iceggeɛ lbuq. Yenna-as, cette maladie ur tettwaxdem ara i lmut. Tettwaxdem pour la gloire de Dieu. Iceggeɛ la parole de Dieu. On a besoin de la parole de Dieu. On n'a pas besoin d'autre chose. Iceggeɛ la parole de Dieu. Lbuq indeh-d belli cette maladie, cette maladie, il n'est pas pour. Lbuq yenna-d, c'est le jubilé. Lbuq yenna-d, c'est fini l'esclavage. ur tenzid ara i lehlak. Lbuq yenna-d cette maladie, n inelmaden-is, la yettnaɣ d inelmaden-is, la yettnaɣ d yessetma-s n Lmasiḥ. Lukan telliḍ da, ur yettmettat ara. Lukan telliḍ da, ur irekku ara. Inelmaden-is as-qqaren, aya wihin ddut ɣer lmut. La yettnaɣ Lmasiḥ d annulé, ceggɛeɣ la parole de grâce, ceggɛeɣ lbuq. Kunwi ɣulim, kunwi tebɣam ad yemmet, kunwi tebɣam ad tnegrem. Lmasiḥ il est en train d'annuler. Yenna-yasen ur d-nniɣ ara, la yettɛawad les paroles de gloire, la yettɛawad lbuq nniḍen, la yettɛawad. Asen-yeqqar ur d-nniɣ ara. Ad twalim la gloire de Dieu, win ay yeddun yid-i. Murad, yeqqar Lmasiḥ, c'est la gloire de Dieu ara twaliḍ. À nulle part. Ur d-kan. Yak ma yella yiwen, a si tmeṭṭut-iw awi-yi-d. Mais alors, si l'esclave dit, j'aime mon maître, ma femme et mes enfants, je ne veux pas sortir. Si l'esclave dit, ma yella nekkni nenna-d, mazal ur beddleɣ ara. Mazal ur uɣaleɣ ara d amerkanti akken i bɣiɣ ad iyi-yeffeɣ. Mazal ur beddleɣ ara, ttruɣ leḥzen. Ça va pas. Cwiya kan. La s-neqqar i lmaître-nneɣ, nḥemmel-ik ad neqqim ar ɣur-k. Lmaître-nneɣ a ɣ-iẓuɣer, a nbeɛɛec, ad iruḥ même ɣer Rebbi, a s-yini wagi ay d-iqqar inu. Zemca ad d-iruḥ, iruḥ ɣer Rebbi. Akken d-yusa cciṭan ɣer Rebbi ɣef Job. De réclamer. Nek la maladie, nek deɛwessu. Slet-d mliḥ, di l'église ur bɣiɣ ara lehdur ɣer tezmert. Cciṭan tezmert. Bɣiɣ ad nsel i la prédication-agi, ad s-naɣ awal. Pas plus. Cciṭan tezmert-is, msuk la t-yerẓem. C'est fini. Mi awi-yas amgarḍ-ik, ad k-yawi, ad k-yeqqen s lehdur-ik, s layas-inek, s ldégoûtage-inek, ad iruḥ Rebbi s-yid, wagi i wagi i yi-ḥemmlen. Iḥemmel-iyi wagi. Nekkini d akli le dégoûtage. Nekkini d akli le dégoûtage, le virtu. Ah? Iḥemmel-iyi wagi. Ḥeḍret. Nekk il sera éternellement. Tebɣam ad qqimeɣ toute ma vie akkagi bac akken i tamnem akk kunwi, ad qqimeɣ. Bac akken kunwi, ha? Ha? Tebɣam ad yi-d-txedmem la photo n tesqen deg yixxamen-nwen? Kini amek a zewǧeɣ? Kini amek? C'est l'esclave. C'est pour ça qu'il a dit les proverbes. Ma teɛyiḍ di liḥala-inek, ma teɛyiḍ di lehdur-inek, ɣiwel senser-d iman-ik. Ɣiwel senser-d iman-ik. Ɛjel. Proclame la parole de Dieu. Proclame les promesses de Dieu. S liḥala-inek, s lferḥ-inek, s teḍsa-inek. Tu aimes la tristesse? Tu aimes liḥala kan? Lehdur nhedder mačči kan s yimi. Nhedder même s liḥalat-nneɣ. Nhedder même cḥal di leɛmer-ik, 50 sna, zewǧ, ccɣel ur ẓriɣ ara ma tḥemmleḍ. Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, ur ẓriɣ ara. Tebɣiḍ ad txedmeḍ, ma ẓriɣ. Amek ad d-ffɣeɣ di liḥala-ya? Amek ad s-iniɣ? Nextir, nextir, nextir leɛlali. Slet-d mliḥ, nextir leɛlali. Parce que lbuq inedhed tout le temps. Chaque fois que tu entends la parole de Dieu, c'est le pouvoir d'être libre. Chaque fois tesliḍ i wawal n Ṛebbi, tesɛiḍ le pouvoir d'être di leɛlali. Ma yella At Isṛayil ad yeqqim di lexla, ad yeqqim di luzin, ma llant luzinat, ad yeqqim di le rocher, ad yeqqim ad ikerrez. Donc ad isel, xas izgaren-nni ad leḥḥun, ad grirben, ad yessers lmiɛun-ines. Tzemreḍ ad tserrḥeḍ i la drogue, tzemreḍ ad tserrḥeḍ i le dégoûtage, tzemreḍ ad tserrḥeḍ i tous les péchés, tzemreḍ ad tserrḥeḍ i laẓ, tzemreḍ ad tserrḥeḍ i leḥzen, tzemreḍ ad tserrḥeḍ i tfenyat, tzemreḍ ad tserrḥeḍ i kda, tzemreḍ ad tserrḥeḍ. C'est le pouvoir. Le pouvoir. Tenna-yas Meryem, mi akken i k-id-yeffeɣ lexbar, ma kan inṭeq-d lbuq, pas plus, inṭeq-d la parole de Dieu. A Meryem, taseɛdit ara tiliḍ, ufiɣ la grâce, tufiḍ lemzeyya ɣer ɣur-i, atan ad trefdeḍ s tadist. Amek ara d-yeḍru waya? C'est pas ton problème. Xemma-s akka, c'est pas ton problème. C'est pas ton problème. C'est la grâce. La solution, c'est le, quelle est? Tenna-yak tmeṭṭut, tenna-yak Meryem, la seule est la parole de Dieu. La seule est la parole de Dieu. Almi tḥulfa i tqejjirin la ttembiwilent di tɛebbuḍt-is. Almi tḥulfa i tqejjirin la ttembiwilent di tɛebbuḍt-is. Ce n'est pas ton problème amek ara d-yeḍru uqcic-agi. Ce n'est pas ton problème amek ara d-teḍru la libération-inek. Lbuq, écoute lbuq, écoute la parole de l'évangile, écoute la bonne nouvelle. Lmasiḥ yusa-d ar ɣur-s di lawan des moments yesɛa ula d dduṛ di lǧib. Yusa-d ar ɣur-s le diable. Mazal ad kkreɣ d amerkanti. Wallah ur d-iyi-terriḍ a weddi d amerkanti, lukan ad qqimeɣ d amenẓu. Wallah ur d-iyi-tessegneḍ, ur d-iyi-tefkiḍ taxxamt ad ṭṭseɣ, ur d-iyi-tefkiḍ aɣrum. Alu lâche aɣrum-inek, xir-iyi ad llaẓeɣ wala ččeɣ aɣrum-inek, alu lâche. Cakla, a Juda, ad yečč aɣrum, ad yečč Pierre ɣer Juda. La, la, la. Ad yerr, ad llaẓeɣ weḥd-i ur tetteɣ ara Juda. Ad llaẓeɣ weḥd-i ur tetteɣ ara Juda. Ad ttɛellimeɣ ur tetteɣ ara Juda. C'est pas mon problème. Akken d-ixdem Yasuɛ Lmasiḥ. Dès que ara nsel l'évangile, laisse la grâce ters-d fell-i. Zid acuɣer ur nwala lmuɛǧizat? Mazal-aɣ di virtutat? Parce que zuɣreɣ. Zuɣreɣ umɛellem. Zuɣreɣ umɛellem. Nḥemmel-it. Nḥemmel layas. Nḥemmel dégoûtage. Nḥemmel amek ara ɛiceɣ, anda ara nseɣ, mi ara d-iyi-ssufeɣ, mi ara d-iyi-ssufeɣ leflani, ma iyi-ssufeɣ baba seg uxxam. Axir ad qqimeɣ kan ur yi-ẓerr ara d amasiḥi. Axir ad qqimeɣ, ur lɛajam ad d-iniɣ tidet, ur lɛajam ad ǧahdeɣ, ur lɛajam ad kfuɣ awal-iw zdat wahina. Dɣa, c'est spirituel. C'est spirituel, ay atmaten. Jamais tbeddel liḥala-k, c'est spirituel. C'est spirituel, ɣas ad k-yeǧǧ win ad k-yeṭṭef wayeḍ. C'est que c'est le moment. C'est là l'évangile. Je prophétise. Ad nruḥ à l'autre bord. Je prophétise. Ad nruḥ à l'autre bord. Ad nezger à l'autre bord. Ad nezger à leɛlali. Ad nezger ar tawant. Ad nezger ar ḥellu. Ad nezger à la sainteté. Ad nezger à les enfants de la lumière. Ad nezger, nous sommes des rois. Ad nezger nekkni d imerkantiyen d wigad ara iɛiwnen. Ad nezger ad nekkes abaṭun Bartimée. Ad nekkes abaṭun Bartimée. Ad nels lqecc n lferḥ. Ad nels lqecc n tezdeg. Ad nels lqecc n lḥellu. Ad nels lqecc de la victoire. Ad nels lqecc n zzuɛama. Ad nels lqecc des enfants ara yawin l'évangile. Ad nels lqecc n wigad ara yencouragin nos parents. Wigad ara yencouragin l'église. Wigad ara yencouragin toutes choses. Le pouvoir de Dieu. Le pouvoir de Dieu. C'est que tu es libre, c'est la pauvreté. Ẓran d acu i yewwi, ẓran d acu, ẓran acu i yewwi, dini acu i yennuɣ Yeɛqub akked Ɛisa. Ɛisa. Ha? Wacu? Mačči lbarakat n baba-s. La bénédiction. La bénédiction. Ẓer acu i iruḥ Yeɛqub ɣer Laban s tɛekkazt. Et puisque yewwi lbaraka, yewwi la parole, je te bénis. Yewwi la parole de lbuq. Yewwi la parole de la proclamation. Yewwi isem, yumen l'autre bord belli je te bénis. Yumen cette parole. Iruḥ s uɛekkaz. Yuɣal-d s lmal. Yuɣal-d s yergazen. Yuɣal-d s tulawin. Yuɣal-d s cci. Yuɣal-d s la force. Yewwi que la parole de Dieu. Seg nekni ad nettnadi ad nawi cci. C'est la parole ara tawi, pas plus. C'est l'évangile ara tawi, pas plus. C'est l'évangile. Joseph iruḥ d ameḥbus. Joseph iruḥ, même lqecc-is kksen-as watmaten-is. Joseph yuɣal le roi des rois parce que yewwi la bénédiction de Jacob. Yewwi taẓallit n Yeɛqub, yewwi lbuq n baba-s, yewwi la proclamation n baba-s, yewwi la parole qui change, yewwi lḥaǧa i yettbeddilen tiswiɛin, yewwi Yeɛqub iruḥ s tɛekkazt. Et puis, ur yewwi ara baba-s Isḥaq d amerkanti ameqqran, yeɣleb Ibrahim i yesɛa Isḥaq. Ẓram belli Yeɛqub yuɣal-d yeɣleb même Isḥaq. Aṭas i yeǧɛlen iruḥ s ulac. Ur iruḥ ara s ulac. Iruḥ s la bénédiction. Acḥal n bénédiction umi teslam? Acḥal n paroles umi teslam? Acḥal n tẓalliwin umi teslam? Acḥal n prédication umi teslam? Yenna-yas Jean Pierre, ur nesɛi ara David. Wi d-yusan ar dagi ɣer David. Bac akken i k-ass-agi s-niniɣ. Mi ad awen-nefk la parole i d-yettawin d lfeṭṭa. Yasuɛ Lmasiḥ. Ad awen-nefk le jubilé-nwen. Ad awen-nefk le jubilé-nwen. Ad awen-nefk la liberté-nwen. Ad awen-nefk ad awen-d-yuɣal akk cci-nwen. Ad awen-nefk ad awen-d-tuɣal akk twaculin-nwen. Ad awen-nefk ad awen-d-tuɣal akk tmanegt-nwen. Ad awen-nefk ad awen-d-tuɣal akk tazmert-nwen. Ad awen-nefk ad awen-d-tuɣal akk l'autorité-nwen. Ad awen-nefk ad d-tuɣal sama teddum yid-neɣ, i s-yenna Yasuɛ Lmasiḥ ɣer la gloire i la tleḥḥu. C'est pour ça di Jacques, muqel kan di Jacques, d acu i k-yenna? Di Jacques, muqel, ẓid acuɣer on annule, ẓid acuɣer, xaṭer nettenkar-d, neɣ Lmasiḥ amer telli da, neɣ Lmasiḥ, bɣiɣ ḥeqqa tuɣal-iyi-d tagi. Yemmut Lazare, non? Yeḥya-d Lazare. Yella wi d-iddan yid-s? Tesɛa wi d-iddan. Yemmut Lmasiḥ. Yeḥya-d Lmasiḥ. Llan wigad d-iddan yid-s, neɣ ẓer? Wigad ur neɣri ara, wigad ur neẓri ara, llan wigad d-iddan, ḥyan-d, ldin-d. Acuɣer wa d-idif, c'est la première fois i d-yuɣal la résultat. Acuɣer aṭas n lmeytin i d-yekkren lawan-nni, ldin-d iẓekwan, ddan-d d Lmasiḥ? Wa yi-d-inin acuɣer? Leɛca-agi di d-yuɣal acuɣer? Wa di d-yini. Bac la parole muslim. Wagi i d-yeḥyan anwa-t? D ḥeggu. Sellen i la parole, lmeytin sellen i la parole ḥeggu, ḥeggu, ḥeggu. Nnan-as, c'est possible. C'est le bouc. Parce que Jésus n'est que la résurrection. Dès que slan i la résurrection. Dès que slan i la résurrection, ur s-nnin ara c'est impossible. Nekkni nettmuqul ɣer liḥalat, nettxemmim amek ad d-ḍrun. Nettxemmim s layas-nneɣ, après nhedder, après nettɣimi din, après as-nini aql-aɣ njeûni, aql-aɣ n'est pas ça, ur nezmir ara. Est-ce que zemreɣ ad fkeɣ la dîme, est-ce que ur zmireɣ ara, est-ce que nekkini zemreɣ ad ɛiwneɣ, est-ce que ur zmireɣ ara, ama neɣ akal umelyar, est-ce que ad ttxemmimeɣ, est-ce que zemreɣ, est-ce que ur zmireɣ ara. Nettɣimi di la pauvreté, nettɣimi di liḥala-nni parce que tcuddeḍ iman. Parce que kečč i d-yennan ur zmireɣ ara. Parce que tettaǧǧuḍ ad tuɣaleḍ d annect-nni. Tettraǧu melmi ara tuɣaleḍ akkenni ara tbeddleḍ. Tettɣimi s layas, tettɣimi deg ineẓman-ik, theddreḍ. C'est pour ça, di Jacques, regardez di Jacques d acu i k-yenna. Ɣret akk Jacques 1, un exemple, hein, ɣret akk Jacques 1, mais kan t-id-ɣreɣ di 19. Sachez-le, mes frères, ẓret-iyi, mes frères bien-aimés, ainsi que tout homme soit prompt à écouter. Ilaq ad yili ẓẓay ad isel. Et lent à parler. Ilaq ara ad iḥar ad yehder. Lent à se mettre en colère. Ilaq ara ad yezɛef. Car la colère de l'homme n'accomplit pas la justice de Dieu. Kemmlet-as, kemmlet-as, kemmlet-as. Tfehmem d acu lmeɛna n waya? Lent à la colère. D acu, aṭas i iǧeɛlen ɣef zzɛaf. Aṭas i iǧeɛlen ur zeɛɛfet ara way gar-awen. Bien sûr, ur zeɛɛfet ara way gar-awen. Ẓer d acu i d-yenna, xaṭer dagi ad d-ihder ɣef la parole de Dieu. Ad k-yeqqar ilaq ad tilim d imdanen i isellen. Prompt à écouter. Tawasla-nneɣ ilaq ad tili vraiment akk ayen ara nsel. Akk ayen ara nsel. Ad yeqqim ass-a. Yenna-yak ur ttḥar ara ad thedreḍ. Ah. Mi ara sleɣ la parole de Dieu, en tout cas, kan un exemple. Anda i d-yuɣalen ara d-hedreɣ. Tuɣal ur d-heggaɣ ara acu ad d-iniɣ. Nekk la parole de Dieu, win yellan di Lmasiḥ, d amdan ajdid, amdan aqdim iɛedda, kulci d ajdid. Tusid-d dagi tselleḍ di ccrab, tesseḍ ccrab. D asekran. D asekran. Mi ara tesleḍ di la parole-agi, tefkiḍ tudert-ik i Lmasiḥ, ad txemmimeḍ, est-ce que c'est possible ad ǧǧeɣ ccrab? Ad k-yeqqar ur hedder ara. Sel kan. Qqar c'est possible, d amdan ajdid. Mais kuni lɛiwaḍ ad nsel, ad s-iniɣ d amdan ajdid belli ǧǧiɣ ccrab. Mačči est-ce que ad ǧǧeɣ ccrab, mais kuni nhedder iman-nneɣ. Est-ce que dɣa ṣṣeḥ zemreɣ ad ǧǧeɣ nekk? Est-ce que dɣa ṣṣeḥ kuni d-yessiwel weḥbib-nni-inu tameddit-agi? Est-ce que dɣa kan déjà j'ai envie ad sweɣ? Déjà bɣiɣ ad ruḥeɣ ad sweɣ. Ad k-yeqqar non. Ur hedder ara. Amen la parole de Dieu, tesliḍ? Win akken i yellan di lexbar, win akken i yellan di lexlawi d akli. La ixeddem, mi ara yesli lbuq, la ihedder, as-yeqqar est-ce que d tidet? Win akken i yellan di lexla, mi ara yesel i lbuq, yeqqar-as est-ce que c'est possible? Yetterriḥ i kullec. Ass-agi a gma, l'autre bord ad k-yeqqar win yellan di Lmasiḥ. Ay d-teddum yid-i? Ad d-tɛawdem yid-i? Lbuq la d-yeqqar. Win yellan di Lmasiḥ. D amdan ajdid. Ayen yellan d aqdim. Iɛedda. Tura kulci d ajdid. L'autre bord-inu. Kulci d ajdid fell-i. Nekk ad susmeɣ, ur heddreɣ ara. Nekkini ad sleɣ i la parole de Dieu. Nekkini d win iḥemmlen. Nekkini d win ara yawin l'évangile. Nekkini d win ara yesseḍsen. Nekkini d win ara yenkurajin imdanen. Nekk ur tesseɣ ara. Ur ttcummuɣ ara. Ur ḍellmeɣ ara. Ur xeddɛeɣ ara. Ur ttiliɣ ara lâche. Parce que sliɣ i la parole de Dieu. La parole de Dieu tesla-yi. Nekk d amdan ajdid. Seg wass-agi d amdan ajdid. Seg wass-agi d ilelli. Seg wass-agi d ilelli. Aseggas n nneɛma. Ters-d fell-aneɣ. Parce que win akken yeṭṭfen lbuq. Yenna-d tazmert n Ṛebbi ters-d fell-i. Iwakken ad libérer les captifs. Ad fkeɣ aseggas n nneɛma i yimeɣban. Nekkini d ilelli. S yisem n Lmasiḥ. L'évangile, Vraiment, l'évangile, il est merveilleux. Xaṭer nekkni tikwal neqqar la parole. Amek i tt-neqqar? Mi ara d-neḥku taqsiṭ n win akken n Bethsaïda. 38 ans. Neḥku-tt-id lmuɛǧiza kan, nettɣimi di lmuɛǧiza. Yiwen 38 ans, yeḥla, iɛedda-d Lmasiḥ, nettɣimi sufella kan, la superficialité. Yesseḥla-t Lmasiḥ, wala acu yexdem Lmasiḥ, wala acu yexdem Lmasiḥ. Oui, je suis d'accord. Ttekkiɣ ula d nekk, ḥkuɣ-tt-id lmuɛǧiza, ferḥeɣ. Et c'est très profond. C'est très profond. Plus que ça. Iruḥ-d Lmasiḥ, yebɣa ad d-yini rien n'est impossible. Iruḥ-d Lmasiḥ, yebɣa ad s-yini, ur s-yeṭṭif ara afus i umeɛyub-nni. Nnan-as, tebɣiḍ ad tiliḍ d ilelli? Ass-agi, lbuq ad k-d-yini kker. Kker. Mi winna, uqbel ad ifaq, icebbeɛ Ṛebbi, ikcem-it ṛṛuḥ n Ṛebbi. Dagi l'évangile-inu weḥd-i. Icebbeɛ Ṛebbi, ikcem-it ṛṛuḥ n Ṛebbi. La yettru, ṭṭaleb ḥellu-ines. La s-yeqqar, amek a ḥlu? Ulac! Ulac wa yi-irefden! Ulac! A wlidi, ttru ṭṭaleb. A wlidi, la theddreḍ. La parole-agi. Yenna-yas, tebɣiḍ ad teḥluḍ? Sel-iyi-d nekkini. Ur bɣiɣ ara ad k-nesleɣ i kečč. Keččini 38 sna-agi tselleḍ. 38 sna-agi la yi-d-tḥekkuḍ tiḥkayin-inek. 38 sna-agi la yi-d-teqqareḍ meskin. 38 sna-agi la tettru. Ur sɛiɣ imawlan. Ur tbeddel tamurt-iw diri. Ur sɛiɣ wadi acetki kan. Kker. La parole créatrice. Awal n Ṛebbi mi ara k-yini lemtel, soyez saints. C'est un exemple. Soyez saints. Ɛawed-tt-id kan. Soyez saints. Ad wen-t-id-iniɣ d acu i lmeɛna-s. Am akken amer amdan yesɛa le pouvoir. Am akken as-yini au portable, ad yini tpyasin au portable, ili-ken d aportable. C'est-à-dire, aportable ad yettazzal, taf, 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 akk tmacinin ad qeɛdent, ad yuɣal d aportable. Jésus, lorsque yeqqar soyez saints, c'est-à-dire il ordonne. Ma akken i k-yenna i ttejra ili-k, ma akken i k-yenna i lebḥer ili-k, ma akken i k-yenna i lḥut ili-k, yaxi lḥut ulac-it. Yuɣal yella. Bac la foi-agi yesɛa lḥut, bac ad yuɣal d aḥutiw. Yenna-yas a lḥut ili-k. Islam. Dieu te dit, soyez saints. Kiqa soyez saints. Kiqa d amdan ajdid. Kiqa d win yettɛawaden. Il te le dit. Kiqa tu l'es. Ma nniɣ-t-id tu l'es. Ma nniɣ-ak-d kker, tekkreḍ. Ma nniɣ-ak teḥliḍ, teḥliḍ. Ma nniɣ-ak tettubarkeḍ, tettubarkeḍ. Ma nniɣ-ak keččini d lbaraka i tmura, keččini d lbaraka. Ur ttnadi ara ad tuɣaleḍ. Tu l'es. Ass-agi, s imawen-nneɣ, ad nekkes, ad negzem. Ad nini aḥrar s yisem n Lmasiḥ. Ur bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ. Ur bɣiɣ ara. Di la parole de Dieu, d-rnuɣ kan la parole-agi. La parole de Dieu, plusieurs fois nniɣ-tt-id. Am tagi n Bethsaïda. Sel-d mliḥ. Am tagi n Bethsaïda. Ad ruḥeɣ ɣer Isaïe 60. Ad ruḥeɣ ɣer Isaïe 60. Lève-toi. Sois éclairé. Et la gloire de l'Éternel. Bded. Kker. Cɛel. Kiqar cɛel. Kker. A tafat. Cɛel. D nekk i ixedmen même ça. Kiqar lève-toi. Lmasiḥ muqel. Atan Murad da. Atan Ɛaziz da. Ɛaziz. Bded. C'est-à-dire, ur tbeddid ara, kečč ur tbeddid ara, voilà. Cɛel. Iqqar cɛel, lève-toi. Sois éclairé. Tɣas i Lmasiḥ ad d-iban. Ili-k d axeddam. Ili-k mačči d aṭemmaɛ. Ili-k d win ara iɛiwnen medden. Win ara iɛawnen le royaume de Dieu. Ilaq d win ara yilin fidèle. Yeqqar Rebbi la ttnadiɣ, yenna-yak aṭas i la yettzuxxun s lecɣal-nsen. A nekkni d amasiḥi, nekkni lɛaɣ, kan teḥkuḍ akk n'importe qui d'abord, mačči kan d amasiḥi, akk nelha, akk nekk ur ḥwaǧeɣ ara ad iyi-d-teḥkum akka. Nekk mi ad ttnadiɣ anwa ara yilin fidèle. Ur ufiɣ ara. Ça veut pas dire, ma la yettnadi Rebbi anwa i yellan fidèle ur yufi ara, meɛna s ad d-yeqqar. Zid ma ad d-iniɣ walbeɛḍ ad ttnadiɣ, muxi kan. Azekka ad ruḥeɣ ɣer Tizi Uzzu, bɣiɣ ad iddu yiwen yid-i. Acḥal yid-wen i yellan da? Si kan terǧaw ad d-refden ifassen-nsen, pas plus. Ttaǧǧaɣ kan wa d-inin ad dduɣ, d aya. Yeqqar Rebbi la ttnadiɣ anwa yilin fidèle. Ad d-yeqqar ara ulac-iken. La yettnadi sin seg wass-a. Seg wass-a. Seg wass-a, mɛac ad kerseɣ nniya. Kad laqbeɣ, ki je vais mépriser le diable. Wallah ad laqbeɣ, wallah ad laqbeɣ le diable. Ruḥen yimdanen ɣer l'église, mazal-iten buzgen. Ça m'étonne, hein, wehmeɣ, hein? Ça m'étonne. Yernu sɛedda acu ten-yuɣen, hein? Sɛedda acu ten-yuɣen. Parce que lhan d terwiḥt-nsen. Wallah ad laqbeɣ, eh. Bac ad ḥeqren iman-nsen, eh. Bac ad ḥeqren liḥala-nni, ad ḥeqren le diable. Ur tḥeqreḍ ara le diable-inek, nekk ad ḥeqreɣ. Yaxi mačči kečč i ḥeqreɣ. Sid ma ḥeqreɣ keččini, neɣ kemmini. Mais le diable-nni ad ḥeqreɣ. Ça va? Le diable-nni ad ḥeqreɣ. Ad ḥeqreɣ, c'est lui. Yeqqar lève-toi. D acu i d-nniɣ Jacques-agi? Ur hedder ara, lève-toi. Nekk, voici les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité, les peurs. Bien sûr, toi. Nekkni lɛibad, amek? Neɛref acḥal-agi le chômage di tmurt, acḥal-agi ur nxeddem, nhedder ɣef les ténèbres. Anda ara xedmeɣ? Anda txedmeḍ? Ruḥ xdem lexla n baba-k. Anda txedmeḍ? Ruḥ in-as yiwen ad xedmeɣ ɣer ɣur-k baṭel, ad k-ɛawneɣ. Ruḥ twaliḍ amasiḥi la ixeddem, in-as ad k-ɛawneɣ. Ila anda txedmeḍ? Ruḥ, ruḥ, ruḥ xdem. Ruḥ xdem. Ur d-ḥekku ara anda txedmeḍ. Ur d-ḥekku ara anda llan iṣurdiyen. Ruḥ xdem. Ah, ini ɣas ad twaliḍ les ténèbres. Mais sur toi lḥaǧa nniḍen. Mais sur toi lḥaǧa nniḍen. Ur d-ḥekku ara d acu k-d-iḍewren. Ur d-ḥekku ara le découragement-inek. Ur d-ḥekku ara. La parole de Dieu teqqar lève-toi. Teqqar lève-toi. Lbuq-ak yeqqar lève-toi. Ta lumière attaya. Ẓer acuɣer ataya la lumière-inek. Ataya acuɣer ur txellṣeḍ ara crédit, parce que ur txeddmeḍ ara. Parce que, voilà, parce que tugiḍ ad tesleḍ i la parole. Lève-toi, le miracle ataya. Lève-toi, lmuɛǧiza ataya. Même le pouvoir de lève-toi, yumer. Yumer lmuɛǧiza. Lumeɛ-nni keččini, tḥemmleḍ le mal. Xaṭer même pas mačči d azuɣer. Tḥemmleḍ le mal, tḥemmleḍ la parole. S lehdur-inek, s layas-inek, s lehdur-inek, s dégoûtage-inek, s ixemmimen-inek n layas, la theddreḍ layas, amek ad tbeddel fell-i tura? Amek ur cukkeɣ ara, ay baba. Bɣiɣ ad txedmeḍ. La parole de Dieu teqqar lève-toi. C'est que l'onction de te lever, tella. La lumière qui va apparaître, la gloire qui va apparaître, tella. Encouragez wiyaḍ. Bac akken ad s-inin xerṣum Lmasiḥ d tidet. Encouragez wiyaḍ. Encouragez wiyaḍ, xerṣum am Samson. Xerṣum am Samson. Axi ifḍeḥ-itt Samson. Axi ifḍeḥ-itt Samson. Énervé. Énervé mi tt-yefḍeḥ. Ass-a Rebbi kan ad yi-d-terreḍ l'onction. Neɣ a Rebbi la dernière minute. Bɣiɣ de me venger contre le diable. Neɣ le diable kan ad yi-d-terreḍ azeggaɣ. Neɣ a Rebbi kan bɣiɣ. Bɣiɣ ad behdleɣ. Amek i ɣer din ad d-tiniḍ? Amen. Amen. Mačči kan ad yi-d-terreḍ ttaṛ. Neɣ a Rebbi efk-iyi-d l'onction. Énervé contre les Philistins. Rebbi il est là. Rebbi il est là. Ṛebbi atan gar-aneɣ. Ṛebbi atan gar-aneɣ. Pour la gloire. Tebɣiḍ ad tbehdaleḍ les Philistins? Tebɣiḍ ad tbehdaleḍ la bassesse? Tebɣiḍ ad tbehdaleḍ ṭṭlam? Tebɣiḍ ad tbehdaleḍ terɣiḍ ɣef waya? Ṛebbi il est là. Ṛebbi atan. Sidi Ṛebbi iburek-aɣ. Sidi Ṛebbi sers-d afus-ik. Sidi Ṛebbi l'église. Sidi Ṛebbi l'église. Sidi Ṛebbi ṛṛeḥma. Ɣur-i, que chacun yesɛan l'onction ad yeẓẓal, ad yeẓẓal. Win yebɣan ad yeẓẓal ɣef l'église ad yeẓẓal. Win yebɣan ad yeẓẓal way gar-asen. Mais prenez les décisions. Prenez les décisions. Ad ṭṭef leqsed, mačči d winna. Oh, la gloire de Dieu, ça y est. Dagi i k-yeqqar di Isaïe, di les ténèbres i yeṭṭuqqten. I keččini kan. Ur ḥekku ara. Ur ḥekku ara aṭas. Ur ḥekku ara ɣef le diable. Ur ḥekku ara anda t-ixeddim, anda t-tezleg. Ur ḥekku ara anda llan iṣurdiyen. Ur ḥekku ara. Ur ḥekku ara. Ass-agi lbuq de l'évangile la k-nhedder. Ubeddel la k-nhedder. Ṛebbi ikecmen s ul-ik. Ṛebbi ikecmen s axxam-ik. Ṛebbi yenna-d aṭas des paroles i d-yenna. Oh, la parole de la libération, il est annoncé. La parole de la grâce, il est annoncé. La parole de la guérison, il est annoncé. La parole de délivrance, il est annoncé. Ur yezmir yiwen ad tt-yeḥbes. Ur d-yettawi ara. Rien ne peut l'arrêter. Sidi Ṛebbi afus-ik. Sidi Ṛebbi l'onction-inek. Sidi Ṛebbi ḥellu-inek. Sidi Ṛebbi que l'église, arraw-ik ad truḥen akk à l'autre bord. Sidi Ṛebbi tu gardes arraw-ik. Sidi Ṛebbi tu libères ton peuple. Sidi Ṛebbi tu élèves ton peuple. Sidi Ṛebbi refd-aɣ merra. Sidi Ṛebbi ad nruḥ à l'autre bord. S yisem n Lmasiḥ, je déclare ḥellu. Je déclare tazmert. Je déclare tafat. Je déclare la sainteté. Je déclare le zèle. Je déclare ad ldint wallen-ik. Je déclare ad tesɛuḍ la sagesse. Ad tesɛuḍ le zèle. Je déclare ad yeɣli ubalṭu de la pauvreté, n tifenyent. Ori karabashindara. Ajellab n ddel. Ass-agi yettwakkes-ak. Ori karabashindara. Ama sɛiɣ lbistat, ass-nni daɣen 100 lbistat. Daɣen ad wen-selseɣ lbistat tiqdimin ad jemɛeɣ di la poubelle. Bac kan ad tesneṣlem akk dagi. Bac ad tesneṣlem. Mais bɣiɣ spirituellement, ɣas ur tesneṣleḍ ara, kker ad tesneṣleḍ. Kker ad tesneṣleḍ. Kker ad tesneṣleḍ d acu i telliḍ ass-a. Kkes, xdem le geste. Fais le geste dans ta vie. Fais le geste de changer. Fais le geste, ad telseḍ ajellab n Yasuɛ. Ajellab de la guérison. Ajellab de la sainteté. Ajellab de la joie. Ajellab de la splendeur. Ajellab de la grâce. Ajellab de la prospérité. Ajellab ixeddim. Ajellab n zzuɛama. Ajellab n leɛlali. La gloire de Dieu fell-awen ass-aya. La gloire de Dieu fell-awen ass-aya. La gloire de Dieu fell-awen. Soyez qqimet di lklima prophétique. Tebɣam la louange, la louange. Tebɣam à prier les uns les autres. Voilà, sel i wul-ik, kker ɣer yiwen. Tu es libre, tu es libre. Ečč awen yefkan la liberté. Kaken dina gma Karim, je guide pas plus. Yuri karabashin. Yasuɛ, ḥwaǧeɣ ṛṛuḥ-ik a yi-ibarek. Merci, Jésus. A yi-ibarek, a yi-ibarek di tmezgida. Yasuɛ, ḥwaǧeɣ ṛṛuḥ-ik a yi-ibarek. A yi-ibarek, a yi-ibarek di tmezgida. Yasuɛ, neḥwaǧ ṛṛuḥ-ik, a ɣ-yesselmed, a ɣ-yesselmed. La, mi d-yehder lmelk, mi d-yehder lmelk i Meryem, la parole de Dieu tenna-yak, nekni xir n lmelk. Parce que nekni nous sommes créés à l'image de Dieu. Ma yella lmelk ihder-d i Meryem, muqel d acu i s-yenna. Luc 1, verset 35. Le Saint-Esprit viendra sur toi. Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad d-yas fell-ak. Et la puissance de Très-Haut, la puissance de Très-Haut, tazmert i usawen, te couvrira. C'est pourquoi, ɣef waya, le saint enfant ad d-ilalen de toi, il sera appelé fils de Dieu. Am tyaziḍt ma tcouvri timellalin. Le Saint-Esprit, la parole de Dieu, teslam-as. Le Saint-Esprit tura ad d-yas, il va vous couvrir. Ad d-ilal wayen akka i yeslam. Ad d-ilal akk wayen teslam. Le Saint-Esprit ad d-yas, il va vous couvrir. Il va vous couvrir, am tyaziḍt ma teqqim ɣef tmellalin-is. Ad teqqim ɣef wawal-agi i yeslam. Wa d-ilal. Je déclare prophétiquement. Ad d-ilal tout ce qu'on a arraché. Tout ce qu'on a arraché. Ur ikraba, ur ikraba, ur ikraba, ur ikraba. Oh, diable, tu es démasqué. Diable, tu es démasqué. Le diable, soit. Diable, nekkes-ak tazmert. Ttwaɛerran. C'est qui le peuple de Dieu? Ad iruḥ d ilelli. Aql nezzenz iman-nneɣ s ixemmimen-nneɣ, s imeslayen-nneɣ, s layas-nneɣ, s ddnub-nneɣ, parce que ur nefhim ara. I tura, l'ignorance mačči d aḥric-nneɣ. Nous sommes libres. Je déclare, nous sommes libres. Nous sommes libres. Nous sommes libres. Ni qqimet, qqimet am Meryem. Il a gardé la parole. Gardez. Mačči d nnuḥ ara. Tesɛam lecɣal. Tesɛam lecɣal. Aql-ik ixxamen-nwen xir n da. I ma truḥem ar da, c'est que c'est sérieux. C'est que Dieu va changer. C'est que Dieu iḥemmel-iken. C'est que Dieu ɣas tettfuḥum d aqerru, d ilfan, il s'en occupe pas. La yesfuḥuy arraw-is. La yesfuḥuy arraw-is. Ixdem-aɣ tameɣra. Wagi d baba-tneɣ ɣur d-nusa. D-nusa ara di muqel d acu nettfuḥu. Yusa-d ad iwali ṛṛeḥma-s. Tazegzawt. Curiya. Masiḥ ixdem-ak tameɣra. Et l'enfant prodigue. Tameɣra deg Rebbi-s. D netta i k-iselsen ajellab. D netta i k-iselsen ṣṣebbaḍ, luzzal. D netta i k-yefkan l'autorité n texxamt. S yisem n Lmasiḥ. Burkeɣ-ken. Burkeɣ-ken. Ttaset-d avec vos Bibles. Mačči à cause de moi. Parce que azekka Ḥamid ay d-iwali ur d-newwi ara la Bible. Non, yelha. Yelha nesɛu la culture-agi. Yelha, on va méditer ssmana. Axuya, on médite pas aṭas. Ma commencer à méditer l'application, les paroles, ssmana. ttawufan n Midi Plus. Legliz tamezwarut yal tameddit tettnejmaɛ. Yal tameddit. Ẓer acu umi ttẓallaɣ nekk? Ttẓallaɣ. J'espère ad awḍeɣ nekk neɣ d arraw-iw. C'est que ad nesɛu axxam, ad nesɛu un sous-sol pour 1000 neɣ ur ẓriɣ ara acḥal personnes. H24 tiẓalliwin d les prédications. H24, c'est-à-dire minimum ad nesɛu 24 prédicateurs. 24 prédicateurs. Moins 24. Bien sûr, 24-nni nebɣa ad nesɛu 48, bac ad ttbeddilen. Yal ssaɛa la prédication. Yal ssaɛa la salawat yeččar. Sans arrêt. Sans arrêt. Ad nettekki di la vision? Nettekki. Mais, awal i d-tennam, c'est la parole éternelle. Avec Dieu, c'est la fidélité. Amen. Atan la ttwaliɣ imdanen en feu. Dinna, bɣiɣ ara d-iniɣ, mačči akk ayen ttwaliɣ bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Walaɣ vraiment un peuple yerfed ifassen-is dans l'adoration. D'ailleurs, un peuple, tout un peuple. La yettadori. Yefreḥ. Yefreḥ. Amen. Ad k-ibarek Sidi Ṛebbi. Ad k-ibarek Sidi Ṛebbi. Kan ad copier la cam, ɣer l'église, tẓall ɣef les immigrés akk i ɣ-d-ittabaɛen. Ssutren-aɣ taẓallit. Parce que Fransa akk timura timeqqranin uɣalent confinées, ttxaqen. L'église akk ad teẓẓal akk ɣef les immigrés, ɣef atmaten d tiyessetmatin akk i ɣ-d-ittabaɛen, ur ttxiqin ara. Yasuɛ Lmasiḥ ad yili yid-sen. Amen. Tout le monde ad iẓẓal. Amen. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tettubarkeḍ a Yasuɛ Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi. Rriɣ-ak deg les immigrés n tmurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi. Yessi-tneɣ, atmaten-iw merra yellan a Sidi Ṛebbi di tmura a Sidi Ṛebbi, si ccerq ar lɣerb a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, kkes-asen lxiq, kkes-asen lweḥc a Sidi Ṛebbi ɛzizen n lɣerba. Rafeq-iten s ṛṛuḥ-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, deg tiwwura n l'aéroport a Sidi Ṛebbi ɛzizen, xdem ttawil a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Akken ad d-asen warraw-ik a Sidi Ṛebbi ar tmurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Rafeq-iten a Sidi Ṛebbi ɛzizen, akken ur ttnaɣen ara a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Akken ur helken ara a Yasuɛ. Ili-k yid-sen a Sidi Ṛebbi ttxil-k. Ili-k yid-sen a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ili-k yid-sen a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ili-k yid-sen a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Rafeq-iten s ṛṛuḥ-ik, d arraw-ik d yessi-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen. D arraw-ik d yessi-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Voilà Facebook, un article qui aṭas. Le diable, il a cru tout prendre à Job, mais il ne sait pas que le tout de Job, c'était Dieu. Amen. Amen, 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 amen. On va applaudir pour Jésus. Chaque premier deg wayyur, azekka, par exemple, nettjuni i Lezzayer, toujours. Chaque premier nettjuni i Lezzayer. Win yebɣan ad yettekki, atan ɣur-s. Bien sûr, ẓẓat ass-agi, ẓẓat deg yiḍ-agi, azekka ṣṣbeḥ ɣef tmurt-nneɣ azekka. Ad tili di la victoire n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ala, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, qesdeɣ ad hedreɣ ɣef le jeûne, yernu ur nessefham ara, leɛmer nessefham ɣef wacu ad nehder, mi nesɛa Ṛṛuḥ Ṛebbi, nesɛa akk Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Ala, bien sûr, on invite le jeûne, ce n'est pas obligé imdanen, mi bɣiɣ, ala, ayen akka i d-tenna, mi bɣiɣ ad njeûni, Mais bɣiɣ encore taseddart-agi ad tt-nawi tumwa ccher merra. L'église, ur ẓriɣ ara ɣef acḥal ssaɛa, yal yiwen deg umḍiq-is, ma bɣam ad nextir ssaɛa. Ala, ad nẓer ɣef tseddart-agi. Yenna-yak, amazg-nwen, kenwi yelluẓen, yeffuden, taḥeqqit, ad tt-teṛwum. Bɣiɣ le verset-agi, le mois d'octobre-agi, novembre, ad nesɛu un moment de prière deg yexxamen-nneɣ, ad nili fidèles, j'appelle wigad yebɣan, les fidèles, c'est que vraiment ad naẓ ɣer l'étape nniḍen. Ur nebɣi ara kan ad nruḥ à la réunion, tekfa la réunion. Non, nebɣa ad nellaẓ, nebɣa ad nwali ḥelluwat, nebɣa ad nwali ad d-nernin yimdanen, ad nẓall, ad nceɛɛel. Akk ayen, yenna-yas Lmasiḥ i Pierre, aẓ-d, ruḥ-d ɣer les profondeurs. Llan imasiḥiyen, atnin kan dahi. Ala, ḥku-yi-d cchada, i d-iḥku cchada n 10 snin aya. Ẓriɣ belli tesɛiḍ yal ass cchada, tesɛiḍ yal, aẓ-d, aẓ-d, aẓ-d ay uffir i k-nnan kra imasiḥiyen dagi. Aẓ-d, aẓ-d tudert-ik, tesqenɛeḍ s tudert-ik, tesqenɛem s tudert-nwen, xedmet-d akk akka. Ihi aẓ-d, dites-d aẓ-d, aẓ-d ɣer les profondeurs. Ala, taseddart-agi tella di Matthieu 6, qelbet-iyi-d anwa amḍiq ma tqelbeɣ. Ala, Matthieu 5, 6, ala, s'il vous plaît, on va jeûner azekka daɣen, mais bien sûr pendant tout le mois. Taseddart-agi ad teqqim ccaɣel, ad teqqim leqray-nneɣ, d lbal-nneɣ, ad teqqim ur ẓriɣ ara l'heure i tebɣam ad t-neṭṭef ensemble deg yexxamen-nneɣ, neɣ vous soyez libre selon l'esprit, que vraiment le sujet-agi ad t-nawi ccher. Si ad awen-d-fkeɣ le sujet du mois, yuɣal-iyi-d akka, neɣ tzemrem ad d-tefkem kunwi, amci nekkini kan ad d-yefkan yal yiwen i yesɛan sɣur Ṛṛuḥ Ṛebbi un sujet spirituel, ad nẓall fell-as, ad t-nawi ccher, ad t-nawi 15 jours. Ala, nebɣa la gloire de Dieu, nebɣa ad nwali lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, nebɣa ad naẓ, nebɣa ad nili d imdanen qui jeûnent, nebɣa ad nili d imdanen ad d-iruḥ ar ɣur-i s ameẓẓuɣ-iw a Ḥamid. Ini Ḥamid, tameddit-agi i d-fkeɣ amelyar ad tebnuḍ l'église. Ha? Susmem akk. Amen, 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 amen. C'est ça, des hommes, des femmes. Ala, ur zmireɣ ad d-fkeɣ amelyar, ur d tameddit-agi ad d-fkeɣ 200 000. Ala, rnu-tent i umelyar-nni ara k-d-ikecmen. Ala, c'est comme ça, bac de construire, ad nceggeɛ les évangélistes, ad nceggeɛ des hommes, ad s-nini walbeɛḍ ḥbes deg uxeddim-ik akken nxelleṣ. Ala, xemmet akk i wannect-a, pensez akk i wannect-a, pensez, c'est possible. Ala, ala, pour l'évangile, parce que l'évangile, aṭas deg ma d-iniɣ l'évangile, mačči d ddin, parce que llan yimdanen ils souffrent, llan yimdanen ttwamelken s leǧnun, llan yimdanen ils sont détruits par la maladie, llan yimdanen découragés, llan yimdanen, il y a beaucoup de choses. Le travail meqqar. Amen. Ala. Terna un sujet de prière ɣef yiwen n gma-tneɣ, aṭas i t-yessnen dagi di l'église, gma-tneɣ Peter di l'Angleterre, d aqeddac n Ṛebbi, d azedgan, d ayen i nessen nekkni, ssneɣ-t mliḥ, mliḥ, netta d tmeṭṭut-is. Yesɛa yelli-s tehlek cwiṭ ussan-agi, bɣiɣ nekk ad ttẓallaɣ, tout le monde ad yeẓẓall di umkan-is. Bien sûr, acu-agi tẓallit di ssmana, ẓẓallet ɣef corona-agi, ẓẓallet ɣef corona ɣef sbiṭar n tmurt-nneɣ, ɣef ṭṭebbat, ɣef yifremliyen, gma-tneɣ Wezila atan dagi ad yeẓẓall ɣef sbiṭar-agi ixeddem, ad nẓall fell-as. Sujet ṭṭuqten bac akken lhem akk ad iruḥ. Xaṭer le monde ur yettqeɛɛid ara, mais au moins nekkni ad neqdec di talwit. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, tameddit-agi ara k-yemma Peter. Xuya Peter, a Sidi Ṛebbi, ger ifassen-ik, a Sidi Ṛebbi. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, ɣef lmir frère-agi, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, rriɣ-t-in ger ifassen-ik tameddit-agi, Sidi Ṛebbi ɛzizen. Netta d tmeṭṭut-is, d mmi-s, d yelli-s, a Sidi Ṛebbi, d legliz-is, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, d akid, a Sidi Ṛebbi, ḥellu-inek ɣef yelli-s, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, lehlak-agi, a Sidi Ṛebbi, iruḥ i lɛaḍima-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣas afus, a Sidi Ṛebbi, d akken yezmer. Barek-it, a Sidi Ṛebbi, ččar-it d ṛṛuḥ-ik, ččar yelli-s, a Sidi Ṛebbi, d ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ṣaḥit, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Anef-as i teqcict-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Alléluia, alléluia. lmaladie-agi isem-is Corona, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, di tmurt-nneɣ. C'est fini, yekfa ccɣel i Corona di tmurt-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, nburek tamurt-nneɣ, nburek, a Sidi Ṛebbi, sbiṭarat-nneɣ, a Yasuɛ. Alléluia. Ass-agi nerẓa yal aṭṭan, a Baba Ṛebbi. Amen. Nerẓa, a Baba Ṛebbi, yal pandémie, a Baba Ṛebbi. Nekni mačči d igejda-nneɣ, d ulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Amen. Nekni ulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Ad tekkseḍ, a Baba Ṛebbi, ccekal-agi. Ad tekkseḍ aṭṭan-agi. Ad tekkseḍ, a Baba Ṛebbi, aṭṭan-agi yesberbren ɣef yimdanen. Amen. A Baba Ṛebbi, ma lxuf-nni mačči sɣur-k i d-yekka. Ṭṭman-agi i d-yekkan sɣur-k, a Baba Ṛebbi. Tanemmirt-ik, a Baba Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amen. Qerrbet-d ar ɣur-s, netta i yellan d aẓru, d aẓru n yitran, iḍeggren yimdanen. Qerrbet-d ar ɣur-s, netta i yellan d aẓru, d aẓru n yitran, iḍeggren yimdanen. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Ma d kunwi ay atmaten, snernit liman-nwen, adɛut ɣer Ṛebbi, s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ma d kunwi ay atmaten, snernit liman-nwen, adɛut ɣer Ṛebbi, s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Alléluia, Alléluia,